Yesu daaih njoux yie caux meih dongh mbuo dorngc jauv wuov. Ninh zuqc zuiz-mienh dingc jienv ziepc nzaangc jaax taux daaih, da'faam hnoi Zaangc Diex aengx bun ninh nangh daaih. Mbuo yietc zungv oix zuqc baaux nzung ceng ninh, nzoih ceng mangc hungh nyei hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Ninh hnamv haic mbuo, ninh cingx zuqc njiec daaih njoux mbuo. Mbuo oix zuqc gangh nqoi nyei nzuonx daaih sienx ninh. Yesu, Yesu, ih zanc ninh zueiz jienv Zaangc Diex mbuoqc, mbenc ziangx dorngx laengz oix daaih dorh yie mbuo nzuonx mingh caux mbuo nyei Ziouv Zaangc Diex horpc nyei. Laengz zingh Ziouv nyei hnamv bun taux zuiz-mienh. O yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv weic meih nyei en bun yie. Ih zanc Ziouv corc bun mbuo maaih ziangh hoc ganh goiv hnyouv nzuonx sienx ninh, mbuo duqv zipv sueih nyei ziangh maengc. Laengz zingh Ziouv weic Ziouv gengh korv-lienh mbuo. Meih nyei fai njoux Ziouv Yesu daaih njoux yie caux meih dongh mbuo dorngc jauv wuov. Ninh zuqc zuiz-mienh dingc jienv ziepc nzaangc jaax taux daaih, da'faam hnoi Zaangc Diex aengx bun ninh nangh daaih. Mbuo yietc zungv oix zuqc baaux nzung ceng ninh, nzoih ceng maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Ninh hnamv haic mbuo, ninh cingx zuqc njiec daaih njoux mbuo. Mbuo oix zuqc ganh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx ninh. Yesu, Yesu, ih zanc ninh zueiz jienv Zaangc Diex mbuoqc, mbenc ziangx dorngx laengz oix daaih dorh yie mbuo nzuonx mingh caux mbuo nyei Ziouv Zaangc Diex horpc nyei. Laengz zingh Ziouv nyei hnamv bun taux zuiz-mienh. O yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv weic meih nyei en bun yie. Ih zanc Ziouv corc bun mbuo maaih ziangh hoc ganh goiv hnyouv nzuonx sienx ninh, mbuo duqv zipv sueih nyei ziangh maengc. Laengz zingh Ziouv weic Ziouv gengh korv-lienh mbuo. Tov zuov yie mienh muoz yietc zungv oc, haih longx hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh doic, buangh fin-saeng, buangh laai wuov, haih longx hnyouv haic oc. Laaih butv ziangh hoc meih gorngv waac Ziouv deix mienh muoz ih hnoi yie butv hlang gaengh longx naaiv haic, kouv deix nyei gorngv waac zoqc deix beiv laqc. Zuov yie, zuov yie ga'kaeqv, zuov yie fin-saeng oc. Yie bun yietc zungv korv-lienh nyei, ndau wuov ga'kaeqv zuqc haa butv ninh, zoux bun ninh nyei qiex ganh nyungc deix nyei. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc, ga'kaeqv haih siepv-siepv nyei longx oc. Zuov yie, zuov yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv haih aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc. Ih hnoi se yiem naaiv 6 hlaax saeng-cietv 2025 oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo nyei domh hoc-dauh se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz yiem naaiv deix caamx mbuo ziouc se yiem jienv oc siec diuh hmuangv doic wuonv nyei ndiouh. Liuz aeqv, mv nzunc oc mbuo taux da'luoqc diuh ndiouh. Liuz aeqv, taux da'hmz nzunc oc, mv diuh ndiouh mbuo longc ziangh hoc hoqc camv nyei, hoqc longc ziangh hoc ndaauv nyei oc, weic zuqc maaih ziex nyungc nyei dongh bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv. Mienh muoz, mbuo bieqc daaih oc, yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih mbuo mv dungx la'kuqv oc, zatv fungx oc, chia sẻ bun mbuo nyei yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz, mv gunv sienx nyei fai mv sienx nyei orqc, duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc, gorx kaeqv. Zingh nyei laac, hnangv laai gorngv nor, ndau wuov mv norm hoc-dauh nor, longc ndaauv nor mv baac yie buatc horpc nyei, weic zuqc ninh longc jienv nyei. Ndau wuov gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv nor, za'gengh longc jienv, weic zuqc mbuo hmuangv doic, mbuo nyei maengc, mbuo naaic mbuo daaih zinh nyaanh nitv fatv yiem mbuo nyei sin, mbuo daaih zanc-zanc longc cuotv la'haaix, mbuo haaix nor longc duqv horpc hnangv bun zinh nyaanh ceix mbuo hmuangv doic, mv zeiz hnangv gorngv mborqv mbaaix mbuo hmuangv doic la'haaix, jauv la'haaix. Liuz naaiv haiz buatc fin-saeng yaac gorngv taux ziex nyungc ziex norm hoc-dauh nyei. Naaiv hnangv daaih longx haic lorqc, dongh mbuo nzamc taux zinh nyaanh nyei jauv, hoqc taux zinh nyaanh jauv, mbuo haih longc duqv horpc yaac benx Tin-Hungh nyei en daaih taux mbuo nyei maengc, taux mbuo nyei hmuangv doic nyei lorqc. Naaiv za'gengh longc jienv liuz laah, hiuv duqv meih, hiuv duqv meih mv maaih nyaanh yietc norm mbaatv mv baac meih mv baac zuqc muangx nyei laac laac. Mv maaih nyaanh zuqc muangx camv deix njiec, haih maaih nyaanh camv deix. Ok, ninh wuov a'hneiv oc, aengx duqv buangh doic yiem naaiv lengc jeiv nyei yiem naaiv Taiv deic oc, yiem Esie Bung se i muonz oc. Naaiv norm ziangh hoc se benx leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc oc, ih hitv nduoqc norm, nduoqc norm hietc buonc lungh ndorm zanc. Mv baac yiem Meiv Guoqv bung oc se benx leiz-baaix hmz oc, lungh muonz zanc oc, ih hitv se 4 norm lungh ndorm zanc. Ninh wuov mbuo lungh muonz zanc oc, nor mbuo bieqc daaih yiem Meiv Guoqv naaiv se oc, mbuo benx longx haic nyei qangx, longx nyei ziangh hoc dongh mbuo haih koi dienx taaih daaih muangx jienv mingh oc, nyanc jienv lungh hmuangx mingh oc. Tov mbuo jiu tong deix fienx daaih oc, mangc gaax mbuo yiem mbuo nyei guoqv, yiem mbuo nyei saengv, yiem mbuo nyei dorngx dauh, yiem mbuo nyei laangz, zoux deix hnyouv gong-bou fai yiem naaiv deix caamx, yiem naaiv deix ziangh hoc duih mbiungc camv zoqc fai hnangv haaix nor, jiu tong deix fienx bieqc daaih bun mbuo hiuv oc. Orqc, laengz zingh orqc, laengz zingh yiem naaiv norm ziangh hoc dongh mbuo duqv bieqc daaih nyei, maaih camv dauh nyei. Laengz zingh oc, dorh liuz laangv orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih, duqv fiev nzaangc daaih jiu tong. Laengz zingh oc, naaiv Fu-Waac Gorx oc, duqv bieqc naaiv daaih orqc, Gauh dorh Gauh orqc, Muangx Zoux Fin-Saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih. Tan Jaa Pon oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Yienh Sally orqc, mangc jienv nyei nor, ninh gorngv caux jienv Amanda Paan oc, laengz zingh. Bienh Manv Waac orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ganh naaiv laai. Amanda Paan naaic ninh gorngv maaih dauh gaengv yiem jienv nyei jaang hnangv fin-saeng gorngv nor, ninh gorngv aqv. Zorqv daaih caux maah. Ninh gorngv, o, ndau wuov, Kaeqv Youz aac, ninh gorngv za'gengh hnangv ndau wuov fin-saeng gorngv nor, maaih dauh gaengv yiem jienv meih nyei jaang oc. Wuov nyanc gaengv bun nqoi yie mbuo caux jienv nyanc ni nqaengc nyei jaang oc. Dauh gaengv nyei buoz-zaux henv haic oc, daqc nyei jaang siepv siqv nzengc nyei, mbiatc mbiatc nyei. Fih hnangv nyei oc, yaac fih hnangv nyei oc, laengz zingh oc. Naaiv dauh oc, Siriwan oc, Prem Sakun, dauh yaac duqv bieqc naaiv, dauh oc, Bienh Manv Waac yaac duqv bieqc naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh yiem naaiv norm qangx dongh mbuo duqv bieqc daaih benx hnyouv qaqv bun taux oc, yie mbuo buo dauh yiem naaiv norm qangx, yiem naaiv norm ziangh hoc oc. Liuz fih hnangv nyei yaac laengz zingh mv gunv mbuo yiem naaiv norm qangx dongh bieqc daaih oc, fai nqa'haav aengx nzuonx daaih mangc yaac fih hnangv nyei oc. Laengz zingh dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz, mv gunv mbuo yiem naaiv Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Taiv deic, Canada, Faa^lang^setv fai yiem haaix norm dorngx yiem naaiv lungh ndiev dongh mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv. Laengz zingh dauh dauh mienh muoz gorx-youz duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv oc. Fin-saeng aac, yietc norm leiz-baaix jiex daaih, fin-saeng maaih deix hnyouv jiu tong caux mienh muoz fai oc, maaih deix hnyouv fienx fai? Mv deix ih zanc hnoi laaih yie mbuo nyei saengv nziaaux jorm nziaaux namx nyei jauv jangv kuh yiem. Ndau wuov nyei gengh yiem naaiv 6 hlaax, yie mbuo norm saengv naaiv 6 hlaax mingh taux 10 hlaax nor, doix jienv kuh yiem nyei ziangh hoc yaac mv ba'laqc yuoqv, yaac mv ba'laqc ndau wuov namx, jangx jangx kuh yiem nor, jangx taux haaix zanc yaac jangx taux gorngv mbuo yiem jienv Meiv Guoqv haiz oix, gauh oix nor mingh buangh mienh muoz, gauh oix maaih qangx mingh buangh mienh muoz caux mienh muoz jiu tong buatc yiem Meiv Guoqv nor, mv nangc maaih mienh ndongc haaix oix muangx Ziouv nyei waac ndongc yiem ganh norm guoqv. Hnangv naaic haiz oix bun Tin-Hungh longc corc maaih maengc nyei ziangh hoc, gorngv duqv waac mbui nyei ziangh hoc oix bun Tin-Hungh longc. Hnamv jienv gorngv ndau wuov taux 9 hlaax, 8 9 hlaax mbuo haih duqv buangh doic buatc maaih deix wuov haiz deix Janx-Laauv nyei mienh muoz duqv dau fienx mbuox gorx-kaeqv gorngv ndau wuov nyei ninh mbuo muangx jienv mbuo yaac hnamv jienv oix maaih qangx buangh caux mbuo nor haiz longx hnyouv nyei zuov jienv, mv lauh nziex haih duqv buangh mienh muoz gauh jangv deix fai nyungc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, fin-saeng duqv juix waac fai jiu tong bun mbuo duqv hiuv deix oc, jauv-louc jiex daaih gorngv yiem Meiv Guoqv maaih deix hnyouv jauv-louc fai jorm namx fai naaiv nor, laengz zingh oc, tov Tin Ganh ceix en ceix fuqv oc, fin-saeng oc, laengz zingh nyei aengx mbenc jienv longx haic nyei waac daaih bun mbuo duqv hoqc hiuv yiem ih muonz. Nor mienh muoz oc, laengz zingh oc, dauh dauh yiem naaiv aengx duqv bieqc daaih. Jiem Bun Nutv aac, laengz zingh oc, aengx duqv bieqc daaih benx hnyouv qaqv bun yie mbuo buo dauh oc, aengx caux jienv ziex ziex dauh oc, dongh duqv bieqc daaih. Laengz zingh camv oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz, hnamv jienv gorngv mbuo oc mbenc jienv oix muangx aqv oc, laengz jienv nyei yiem naaiv norm hoc dauh mbuo daaih juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux naaiv diuh liouh se gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv. Liuz aeqv, laengz jienv nyei yiem jiex daaih, haiz fin-saeng a'jang jiu tong gorngv jiex daaih wuov norm leiz-baaix dongh mbuo duqv gorngv taux naaiv deix naaiv norm hoc dauh liuz maaih jiex ziouc siang nyei waac fai dongh mienh muoz muangx liuz maiv nangc bieqc hnyouv. Hnangv naaiv nor dangv fin-saeng oix longc deix jiex ndaangc jiez gorn fin-saeng oix longc deix qangx jiu tong deix naaiv deix jauv-louc porv mengh deix ziex nyungc nyei dongh waac naaic bun taux mienh muoz. Hnangv naaiv nor mbuo oix jiez gorn juangc jienv hoqc nor se tov fin-saeng aac, fin-saeng aengx dorh mbuo jiez gorn daux gaux oc, daux gaux liuz aeqv, juangc jienv jiez gorn hoqc oc. Mbuo juangc jienv juix norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh. Mbuo maaih camv nyungc nyei qiemx zuqc hoqc hiuv, mv baac se gorngv mv zeiz Tin-Hungh dorh mbuo nor, mbuo mv haih hiuv aqv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo duqv maaih leiz nyiemc meih benx yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, za'gengh benx longx haic nyei cien, dongh mv zeiz yie mbuo baamh mienh bietv duqv. Mv baac Ziouv Yesu ganh tengx yie mbuo koi tong jauv, tengx yie mbuo maeqv mbaaix mbaeqc gaengh wuov kuaaiv ndie, yaac zoux bun ziqc biqv mbaaix zoux i maengx, bun yie mbuo baamh mienh, bun yie mbuo zuiz-mienh haih duqv maaih buonc, maiv maaih haaix nyungc nqaeqv yie mbuo duqv taux Ziouv nyei nza'hmien heuc meih, nyiemc meih benx yie mbuo nyei tin-dorngh Diex. Za'gengh mbuoqc horngh haic nyei hnamv juix njiec bun yie mbuo baamh mienh. Ziouv aac Ziouv, mv norm leiz-baaix yie mbuo aengx borqv hoqc jienv taux zinh nyaanh nyei jauv-louc. Yie mbuo yiem mv norm seix zaangc maaih ziex nyungc zoux bun yie mbuo maaih hnyouv qaqv, zoux maaih ziex nyungc zoux bun yie mbuo mangc pien mangc pioux, yaac haih ndortv yie mbuo nyei sienx fim, haih bungx lorz yie mbuo nyei sienx fim, haih zoux zuiz dorngc meih, yaac haih zuqc Saadaan nyei za'eix hlopv yie mbuo. Zinh nyaanh nyei jauv benx yietc nyungc yie mbuo baamh mienh hnoi-hnoi muonz-muonz oix zuqc doix-dekc jienv yiem. Hnoi-hnoi muonz-muonz oix zuqc kuonx hnyouv jienv yiem. Ziouv aac Ziouv, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei waac nqaengc yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh longc yie caux gorx-kaeqv caux laai benx Ziouv nyei jaa-sic, douc taan ih muonz fai ih ndorm yie mbuo juangc jienv muangx nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv gorx-kaeqv oc. Ninh yaac butv haa daaih, butv jienv haa mv baac ninh yaac mv guangc Ziouv nyei gong, yaac oix maaih buonc tengx jienv bun yie mbuo duqv taan duqv juix Ziouv nyei waac cuotv bun ziex dauh mienh duqv haiz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv gorx-kaeqv nyei buonv-sin haih henv siepv nyei, haih wangc siangx siepv nyei, bun ninh qiemx zuqc nyei qaqv haih duqv nzuonx daaih. Tov Zaangc Diex yaac tengx jienv mienh muoz-doic oc, dongh bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv wuov deix. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac bun ninh mbuo nyei jaa-sic zoux gong longx, mv dungx bun haaix nyungc daaih laanh zuqc yie mbuo jiu tong nyei jauv, yie mbuo nyei jaa-sic jaa-dorngx. Nqa'haav hingv dorh mingh muangx nyei mienh fih hnangv nyei, tov Ziouv Tin-Hungh yaac ceix fuqv njiec muangx zipv Ziouv nyei waac nyei mienh oc. Laengz zingh meih juix yie mbuo juangc jienv hoqc nyei, bun Ziouv njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Longx hnyouv oc mienh muoz, ndau wuov, laaih gorx-kaeqv mba'hnoi yie duqv zipv waac yiem mienh muoz wuov, yiem Faah Guoqv, ninh mbuo gorngv, haaix zanc haiz mbuo nzamc taux ninh mbuo mienh muoz yiem Faah Guoqv nor, ninh mbuo haiz longx hnyouv gau, haiz hnangv jaax mbuo mienh yiem Faah Guoqv nyei mienh muoz ninh mbuo haiz hnangv jaax ninh mbuo yiem duqv lengh haic, mv duqv jiu tong caux mbuo yietc zungv. Haaix zanc mbuo bieqc naaiv wuov dienx taaih mbuo gorngv taux Faa Guoqv nyei mienh nor, zoux bun ninh mbuo haiz, o, ninh mbuo se duqv funx jienv. Mv gunv ninh mbuo faix nyei guanh mv baac duqv funx jienv caux mbuo yietc zungv yiem lungh ndiev nyei jiu-baang nor, ninh mbuo a'hneiv nyei. Yie hnamv jienv gorngv haaix zanc mbe haih duqv maaih qangx mingh nziaauc deix Faa Guoqv nyei mienh muoz ndau wuov jiu-baang, nqa'haav hingv nziex mbuo korv-kaeqv fai laai fai mbuo maaih qangx mbuo mingh lorz nziaauc deix ninh mbuo. Se mbuo borqv jienv hnangv jangx laai gorngv nor, mienh muoz aac, jiex daaih wuov laengz zingh meih mbuo duqv juix waac daaih bun yie gorngv yie mbuo longc deix siang-waac maaih deix mbuo mv nangc haiz jiex. Mv haiz jiex se yietc joux se gorngv taux ndau wuov mienh maengc nyaanh fai beu mienh maengc nyaanh. Yiem meih mbuo nyei deic-bung se gorngv mv maaih nyungc beu seng mienh maengc nyei jauv nor, zeiz nyei mbuo daaih mv duqv haiz jiex aqv. Yiem yie cuotv seix daaih yie zungv mv haiz jiex mv deix jauv-louc. Taux Meiv Guoqv deic-bung daaih cingx daaih haiz. Liuz aeqv, mv deix waac naaiv yaac mv zeiz yiem dimv nzaangc sou ndau wuov duqv fiev daaih nyei waac, benx yie longc benx mbuo mienh waac daaih porv mengh taux mv deix jauv-louc. Naaiv gorngv taux mienh maengc nyaanh naaiv se beiv hnangv yie mbuo i hmuangv. Yie mbuo i hmuangv se gorngv yie oix haaix zanc ninh nzuonx seix liuz aeqv, oix duqv mienh maengc nyei gorn, beu mienh maengc nyei gorn jaauv nyaanh bun yie nor, yie ganh maaih leiz dingc, yie haih mbuox yietc norm gorn zaangc dongh wuov ninh mbuo mbenc daaih bun beu mienh maengc nyaanh wuov. Yie haih mbuox ninh mbuo gorngv, se gorngv yie m'sieqv dorn ninh ndau wuov nyei mv zeiz, ninh mbuo maaih camv nyungc nyei ndau wuov mienh maengc nyaanh. Maaih deix nor caux-bouc buangh zuqc nyei nor ninh mbuo beu seng. Se gorngv mbuo ganh baac baac zorqv mbuo nyei maengc nor ninh mbuo mv beu seng. Yiem deix mbuo oix longc camv longc zoqc. Beiv taux gorngv se gorngv yie nyei m'sieqv dorn ndortv maengc nor, yie oix longc 50,000, 100,000 fai mbu'ziex ziux. Liuz yie haih mbuox mv norm gorn gorngv, yie laengz ndau wuov nyei bun nyaanh hlaax, yie laengz yietc hlaax yietc hlaax bun jienv, maaiz jienv yie m'sieqv dorn nyei mienh maengc nyaanh. Haaix zanc ninh nzuonx seix nor, meih mbuo oix zuqc bun mbu'naaiv nyaanh yie. Liuz wuov nyungc zeiv se gorngv ninh mbuo gorngv, meih oix maaiz mbu'ziex, 100,000 fai 200,000 fai yietc ziux, mbuo yietc zei oix longc mienh maengc hlang, mienh maengc nyaanh hlang nor, mbuo yietc hlaax yietc hlaax nyeic oix zuqc bun nyei naaic gauh camv. Mv zeiz baeqc baeqc duqv. Mbuo oix zuqc ndau wuov nyei njiec buonv maaiz. Mbuo oix zuqc njiec buonv maaiz. Liuz nor mbuo njiec buonv maaiz jienv yietc hlaax nyeic fungx, yietc hlaax nyeic fungx yietc nzunc, yietc hlaax nyeic fungx yietc nzunc daaih ei naaic bun jienv mingh taux naaic dauh mienh nzuonx seix. Se gorngv dauh mienh maengc ndaauv nyei cingx daaih nzuonx seix nor, mbuo bun faah feix ziepc hmz ziepc hnyangx nor, mbuo mv baac oix zuqc njiec buonv camv gau, oix zuqc bun yietc hlaax yietc hlaax nyeic nyei bun naaic camv gau. Se gorngv mbuo mv oix njiec buonv camv nor, mbuo maaiz hlang-hlang nyei, mbuo maaiz camv-camv nyei, beiv hnangv yietc ziux i ziux fai 500,000 fai maaiz ziangx daaih liuz nor, mbuo nyei nyaanh hlaax naaic ninh hlang nyei, mbuo fungx bieqc yietc hlaax yietc hlaax naaic hlang deix nyei. Liuz aeqv, mbuo oix duqv nyaanh siepv, maiv oix ndortv buonv camv nor, mbuo ziouc mangc gaax hnangv haaix nor haih noic duqv ninh daic siepv. Tov zuiz mv oix gorngv mv joux waac, haih noic duqv ninh nyei maengc dangx siepv. Ninh ndau wuov nyei mv maaih maengc ziangh siepv aqv nor, mbuo mv zuqc njiec buonv camv liuz aeqv, mbuo duqv leic camv. Hnangv nor cingx daaih maaih deix cai-doix, domh mienh fu'jueiv, fu'jueiv domh mienh, jaa-ndaangc mingh maaiz ziangx beu seng mienh maengc nyaanh. Maaiz ziangx daaih liuz aeqv, oix duqv wuov dauh mienh nyei nyaanh nor, mbuo ganh mv haih njiec, mv duqv buoz zorqv ninh nyei maengc. Mbuo cingv ganh dauh mingh zorqv ninh nyei maengc. Ninh yietv mv maaih maengc liuz, dongh naaiv beu seng mienh maengc nyaanh nyei gorn, ninh mbuo bun deix nyaanh mbuo, yiem deix mbuo caux ninh mbuo laengz ziangx, mbuo oix longc mbu'ziex, mv dauh mienh nyei beu seng mienh maengc nyaanh wuov, mbuo ei naaic bun zinh, ei naaic maaiz, ei naaic ndau wuov nyei njiec buonv. Hnangv nor, Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz maaih camv nyei, mbuo mv bieqc hnyouv taux ndau wuov nyei mienh maengc nyaanh zungv mv haiz jiex, mbuo yaac mv buatc jiex. Yie baac mv haiz jiex, mv buatc jiex. Taux Meiv Guoqv deic-bung daaih cingx daaih hoqc hiuv mv joux waac liuz cingx daaih longc bun mbuo norm njiec siang deix bun mbuo. Naaiv daauh joux porv mengh nyei waac se dongh naaic. Jiex mingh ndau wuov nyei aengx maaih mienh naaic gaax, tov yie porv mengh taux zuotc duqv nyei nyaanh. Yie jangx duqv, yie wuov norm leiz-baaix yie gorngv mbuox mbuo, tov mienh muoz mv dungx naaic yie oc, taux zuotc duqv nyei nyaanh wuov, weic zuqc ninh maaih camv nyungc camv kang oix zuqc porv mengh nor, ndau wuov nyei porv mengh duqv daaih nor, mv maaih ziangh hoc gaux bun yie haih njaaux duqv dorng, dongh wuov jiex daaih wuov norm nyei houx-dauh. Njaaux gaux zungv mv dorng, mbuo aengx borqv jienv bieqc norm leiz-baaix aengx corc mv dorng, weic zuqc aengx maaih da'faam norm ndau wuov houx-dauh dongh mbuo zuqc gorngv taux aengx bieqc da'nyeic norm leiz-baaix cingx daaih haih duqv gorngv ziangx. Liuz yie cingx daaih gorngv tov mv dungx naaic yie, mv baac mienh muoz doic oix hiuv yie a'hneiv nyei porv mengh zuotc duqv nyei nyaanh. Yie dorh mbuo daaih corngh deix mv norm, mv kang ndau wuov jauv-louc fai mv kang waac-naaic oc. Mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux? Ndau wuov tov zuiz naaiv gorngv taux ndau wuov zoux yie kuang zaang jienv mborqv nzaangc ndortv zuqc wuov nyei, ninh nyei qiex mi'aqv. Mv zeiz horpc zuqc hnangv haaix nor zou, mv baac horpc zuqc hnangv haaix nor zoux. Mborqv ndortv norm ndau wuov nyei goiv qiex nzaangc. Mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux se gorngv mbuo zuotc duqv nyaanh. Zuotc duqv nyaanh naaiv ninh maaih camv norm dorngx mbuo haih zuotc duqv nyaanh. Yie dorh mbuo daaih hnamv jangv diqv dien. Naaic yie nyei mienh nor, lengc jeiv nyei naaic taux se gorngv mbuo zuotc duqv nyaanh yiem mienh nyei biauv, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux. Nor yie daaih dorh mbuo mangc aengx gauh jangv diqv dien. Hnamv mangc gaax, mbuo zuotc duqv nyaanh se mv zeiz kungx yiem mienh nyei biauv. Yiem mienh nyei biauv zuotc duqv nyei nyaanh nor, nziex gauh zoqc deix. Mbuo haih zuotc duqv nyaanh yiem ndau wuov nyei jauv zaangc, hnangv mbuo yangh jauv jiex mingh jiex daaih, mbuo mienh camv jiex mingh jiex daaih nyei dorngx, mbuo haih zuotc duqv nyaanh maaih deix yiem jauv zaangc. Maaih deix mbuo mingh hei, mingh hei horngc, mbuo buatc mienh mingh maaiz ga'naaiv, ninh mbuo nzengc gauh camv se yiem ndau wuov hei horngc lorqc, weic zuqc ninh mbuo lom ninh mbuo nyei nyaanh mbuoqc cuotv daaih maaiz ga'naaiv. Maaih deix ndau wuov nyei maaiz liuz ga'naaiv dapv da'nqaang bieqc, ninh mbuo dapv mv longx fai laaic dapv taux dorngx mi'aqv, dapv pien mingh, nyaanh haih ndortv yaac maaih. Gauh camv nyei nyaanh norm nziex mbuo haih lorz buatc yiem jauv zaangc fai lorz buatc yiem hei horngc nyei dorngx. Maaih mienh yaac haih buatc nyaanh yiem leiz-baaix dorngh nyei, zungv maaih nyei. Hnangv naaic nor, yie dorh mbuo daaih hnamv taux i biei norm dorngx. Zien zien nor ninh maaih dorngx gauh camv naaiv lorqc. Da'faanh mbuo mienh camv mingh nyei dorngx, jiex mingh jiex daaih nyei dorngx naaic, mbuo zungv maaih qangx haih muoqv nyaanh ndortv yiem wuov nyei nor maah. Mv gunv yiem mienh nyei biauv, yiem jauv zaangc, yiem hei horngc, fai yiem leiz-baaix dorngh, yie oix dorh mbuo daaih mangc deix ndau wuov Ging-Sou nyei waac. Liuz wuov mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih hnamv mangc gaax. Se gorngv mbuo zuotc duqv nyaanh yiem mienh nyei biauv nor, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux? Se gorngv mbuo zuotc duqv nyaanh yiem jauv zaangc nor, mbuo, ninh aqc mi'aqv ni, mienh muoz aqc mi'aqv. Mbuo zuotc duqv nyaanh yiem mienh nyei biauv nor, mbuo hiuv duqv gorngv gauh camv daaih benx yiem wuov norm biauv nyei mienh, fai yiem ga'nyiec daaih nziaauc nyei mienh bieqc wuov norm biauv, zueiz njiec liuz nziaauc nziaauc ninh mbuo nyaanh za'naaic ndau wuov nyei, mbuo zueiz ei taanx mingh taanx daaih nyaanh mbuoqc ninh ganh haih yietc nzunc peux deix, yietc nzunc fongv cuotv liangv deix, yietc nzunc liangv deix, aav dangh ninh za'naaic ndortv mi'aqv. Ndau wuov nyei ninh haih maaih hnangv naaic. Se gorngv mbuo zuotc duqv yiem mienh nyei biauv nor, m'nzunc nor mbuo hnamv daaih gauh hungh hec lorz biauv-ziouv fai lorz dongh wuov nyaanh ziouv wuov dauh, ndau wuov haih bun nzuonx. Mv baac se gorngv mbuo lorz buatc nyaanh yiem jauv zaangc ni, Meih yangh jienv jauv, yie yangh jienv jauv mingh gau, buatc nyaanh ndortv wuov ni, hnangv haaix nor zoux ni? Yie gorngv aqc dongh naaic nor maah. Wuov zuqc naaiv nyaanh naaic mbuo dorh mingh bun haaix dauh? Se gorngv wuov nyaanh mbuoqc maaih jienv wuov dauh mienh nyei mbuox, mbuo yietv koi daaih, o, maaih jienv ninh nyei fangx, maaih jienv ninh nyei ndau wuov sou-gorn, maaih jienv ninh nyei sou-daan biux mengh gorngv ninh naaic haaix dauh, ninh yiem haaix nor, nziex mbuo haih lorz duqv buatc ninh, mbuo haih ndau wuov nyei fungx bun ninh. Mv baac maaih mienh camv gau, yie zuotc duqv daaih naaic, yie fungx nzuonx laeh. Naaiv yie ih hnoi wuonc qiex longx gau. Yie wuonc qiex longx gau zuotc duqv nyaanh. Gauh camv nyei mienh ninh mbuo daaih funx gorngv yie wuonc qiex longx, ih hnoi, hnoi longx bun yie. Ninh mbuo daaih funx hnangv nor. Mbuo hiuv nyei. Se gorngv mbuo yiem hei-horngc yaac fih hnangv nyei, gorngv ndau wuov mv maaih nyaanh mbuoqc, ziangh zam nyei nyaanh hnangv nor, mbuo liemh maiv lamh dorngx koi daaih mingh lorz ndau wuov nyaanh ziouv dongh haaix dauh aqv. Ninh bieqc ziouv dongh haaix dauh naaic mbuo liemh maiv haih lorz mv buatc aqv. Meih la'guaih mingh naaic, naaiv meih nyei nyaanh fai, naaiv yie nyei nyaanh fai? Dongh ninh mbuo hnyouv mv zingx nyei mienh m'daaih gorngv, aeqv, zeiz nyei naaic yiem muoqv ndortv aeqv. Mv zeiz ninh mbuo nyei. Ninh mbuo yaac haih nyiemc gorngv zeiz nyei naaic yiem muoqv ndortv. Weic zuqc nanv jienv ziangh zam nyaanh. Meih mingh wuov hei, mingh wuov jauv zaangc, meih buatc nyaanh meih nanv jienv ziangh zam nyei mbuox, haaix dauh nyei nyaanh ndortv oc, haaix dauh nyaanh ndortv oc, yie zuotc daaih yiem maengx maengx wuov. Meih mangc maah, aav dangh mienh daaih nyiemc siepv gau lorqc. Maaih ziex dauh daaih nyiemc siepv gau gorngv naaic benx ninh mbuo nyei. Ni norm dorngx aqc, dongh yie gorngv taux mbuo mienh muoz wuov aqc. Liuz maaih deix mbuo haih lorz duqv nyaanh buatc yiem wuov, haih zuotc duqv nyaanh yiem leiz-baaix dorngh. Se gorngv yiem leiz-baaix dorngh nor, hnamv daaih gauh hungh hec bun mbuo Giduc mienh. Gauh hungh hec bun mbuo Giduc mienh. Ndau wuov lorz bieqc Ziouv. Yiem yie mbuo nyei jiu-baang, mv hiuv duqv mbuo nyei, yiem yie mbuo leiz-baaix dorngh tov zuiz. Ndau wuov jiu-baang se benx mienh, leiz-baaix dorngh se wuov norm biauv. Maaih deix mbuo longc dorngc waac. Ndau wuov nyei, yiem yie mbuo nyei leiz-baaix dorngh, yie mbuo maaih yietc norm dorngx, dongh wuov jiu-baang mienh se gorngv ninh mbuo muoqv ga'naaiv ndortv. Mv gunv ninh mbuo muoqv haaix nyungc ga'naaiv ndortv, haih benx nyaanh mbuoqc fai forv-zeih fai phone fai ndau wuov nyei, haaix nyungc yaac muoz-ziux fai haaix nyungc yaac baac, yie mbuo maaih yietc norm dorngx nor, haaix dauh nzauz duqv, zuotc duqv, mbuo mv gorngv zorqv duqv oc. Haaix dauh nzauz duqv, zuotc duqv fai buatc mienh nyei ga'naaiv ninh mbuo la'kuqv fai ninh mbuo muoqv ndortv yiem leiz-baaix dorngh, oix zuqc dorh naaic deix ga'naaiv, weic zuqc mv zeiz mbuo nyei. Dorh naaic deix ga'naaiv, naaic nyungc ga'naaiv, naaic deix nyaanh fai deix nyaanh mbuoqc, gorngv mbuo hiuv duqv nor, mbuo mingh lorz zipv ninh nyei ziouv. Gorngv mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo dorh mingh an jienv dongh wuov yie mbuo heuc dingh laaih lorz buatc. Meiv Guoqv nyei waac lorqc, zuotc Meiv Guoqv nyei waac gorngv dingh laaih lorz buatc nyei dorngx. Meiv Guoqv nyei waac heuc lost and found. Dingh laaih lorz buatc nyei dorngx. Liuz aeqv, dauh dauh oix zuqc dorh mingh an wuov. Liuz aeqv, mbuo muoqv ga'naaiv ndortv lorz mv buatc nyei mienh nor, mbuo mv zuqc hu hu huaang huaang nyei jiex naaiv lorz jiex wuov, lorz tiux jiex naaiv naaic dauh, tiux jiex wuov naaic dauh. Mbuo yietc zaqc mingh mv norm dorngx, dongh wuov dingh laaih lorz buatc nyei dorngx wuov, mbuo mingh wuov mingh mangc gaax, ndau wuov mienh an wuov fai. Se gorngv ndau wuov mbuo mingh mangc yiem wuov mv buatc nor, mbuox yie mbuo jiu-baang mienh, mbuox yie mbuo jiu-baang, ndau wuov, jiu-baang mienh gox fai ziv sic mienh fai, mbuox daaih liuz aeqv, yie mbuo taux zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc aeqv, yie mbuo faaux wuov jiex mingh gorngv waac cuotv wuov norm ga'naaiv ngorngv bun yietc zungv duqv haiz liuz aeqv, jiu-baang mienh tengx jienv lorz. Hnangv naaic, gorngv yiem leiz-baaix dorngh nor gauh hungh hec, yiem jauv zaangc, yiem hei horngc gauh aqc, gauh aqc. Mv gunv yiem haaix norm dorngx nor maah, haih benx yiem horqc dorngh, yiem gong fai yiem haaix yaac baac. Naaiv yie oix dorh mbuo daaih mangc deix Ging-Sou nyei waac. Yie hnamv daaih mbuo Giduc mienh nor hungh hec nyei. Aav dangh mbuo mangc liuz Ging-Sou nyei waac nor, mbuo tengx mbuo hnamv nyei jauv, yie hnamv jienv gorngv haih tengx mbuo tiuv nyungc baav mbuo hnamv nyei jauv. Fai nziex zungv mv zuqc, maaih dauh baav mv zuqc tiuv aqv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv daaih hnangv nor mi'aqv. Ndau wuov nyei mbuo daaih dingc hnyouv hnangv nor mi'aqv. Mv baac hnamv jienv gorngv nqa'haav hingv muangx nyei mienh nziex haih tengx duqv dauh baav taux muangx liuz Ging-Sou aeqv, haih tiuv deix mbuo buatc ga'naaiv, zuotc duqv ga'naaiv, mbuo hnangv haaix nor liuc leiz nyei fai? Oc, nor mbuo juangc jienv mangc deix Ging-Sou nyei waac. Meiv-Guoqv nyei waac maaih joux waac gorngv, finders keepers. Eix leiz se haaix dauh lorz buatc benx wuov dauh nyei. Haaix dauh zorqv duqv, haaix dauh zuotc duqv benx wuov dauh nyei. Meiv-Guoqv nyei waac hnangv nor heuc finders keepers. Haaix dauh zuotc duqv daaih benx wuov dauh nyei mi'aqv. Naaic benx ndo wuov mv zeiz leiz oc, mv zeiz leiz zaangc. Naaic pou-tong mienh gorngv nyei waac hnangv, gorngv daaih benx kuh muangx nyei waac hnangv. Ih zanc naaiv mbuo buatc ndo wuov nyei, maaih i norm fangx. Maaih norm fangx aeqv, mienh nyei nyaanh mbuoqc, maaih ziangh ndui nyei nyaanh dapv jienv ninh mbuo nyei nyaanh mbuoqc, muoqv-ndortv jauv-hlen mi'aqv. Mbuo yangh jauv jiex jauv buatc, o, yoh, ziangh ndui nyei nyaanh. Mbiaauc bung wuov, yietc ndui nyei, yietc zaam nyei nyaanh, mv maaih nyaanh mbuoqc liuz aeqv, mbuo mv haih koi daaih mangc gaax benx haaix dauh benx biauv-ziouv, mbuo maiv haih aqv. Mv gunv hnangv haaix nor, meih caux yie mbuo Giduc mienh, se gorngv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo maiv haih gorngv loh, mienh muoz, gengh maiv haih gorngv aqv. Ging-Sou nyei waac naaic maiv haih bun ninh mbuo zipv longc, ninh mbuo yaac maiv haih longc lorqc. Cuotv liuz mbuo nyei maengc maaih goiv yienc, mbuo nyei maengc mv maaih goiv yienc nor, ndo wuov Ging-Sou nyei waac naaic mv maaih ndie bun mbuo, mbuo haiz mv longc jienv bun mbuo, mbuo haiz mv zuqc zoux ei yaac duqv nyei. Mv baac mbuo benx Giduc mienh nor, mbuo nyei hnyouv ganh nyungc mi'aqv, mbuo nyei eix ganh nyungc mi'aqv. Yesu duqv tiuv mbuo, duqv goiv yienc mbuo nyei mauv, mbuo nyei oix nyei jauv mi'aqv. Oc, nor mbuo mangc deix Ging-Sou. Naaiv ndo wuov yiem Lugaa Sou 15 zaang da'8 taux da'9 yiemc, jiex daaih norm leiz-baaix ndo wuov Lai Jiem fin-saeng duqv gorngv deix bun, gorngv deix nyungc zeiv bun mbuo nyei. Naaiv yie dorh naaiv Ging-Sou daaih caux mbuo juangc jienv mangc. Se gorngv mbuo zuotc duqv nyaanh nor, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux? Meih caux yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuotc duqv nyaanh mv gunv yiem haaix, aeqv, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux? Mangc gaax ndo wuov nyei ninh nyei hniev-soux, longc jienv nyei jauv yiem mv deix Ging-Sou nyei waac. Lugaa Sou 15 zaang da'8 caux da'9 yiemc gorngv tengx mbuo jangx taux maaih dauh auv-guaav. Maaih dauh auv-guaav nor, ninh ndo wuov nyei Yesu longc benx waac-beiv. Yesu dorh mv dauh auv-guaav nyei, ninh nyei zinh dingx laaih naaiv daaih benx waac-beiv bun mbuo. Mv baac yiem naaiv ndo wuov nyei, mv dauh auv-guaav ninh muoqv ninh nyei yietc norm zinh dingx laaih mingh. Ninh nyei hnyouv gengh maiv henh yietc deix loh, bueix yaac bueix mv orn, bueix bueix maiv orn, nyanc nyanc mv kuv, yiem haaix jangx, jangx haic wuov norm zinh. Ndo wuov se lungh hnoi zanc nor, ndo wuov mbienv naaiv mbienv wuov lorz dorngx hmuangx nyei ziangh hoc zorqv douz ziux, lungh muonz zanc nor diemv ziec dang daaih ndo wuov nyei haaix norm dorngx wuov mbuo hnamv daaih nyaanh haih ndortv njiec, ninh haih ping mingh, ninh haih fapv zuqc haaix norm dorngx, ninh haih njangx mingh yiem haaix wuov, mbuo daaih hnamv aqv. Mbuo jangx mangc gaax muoqv nyaanh ndortv haaix norm dorngx, yiem naaiv naaic nyaanh ninh haih kuing mingh, ninh haih ping mingh njiec taux haaix fapv haaix, mbuo daaih ziangh hitv nyei mbienv lorz loh, ganh nyungc mbuo maiv, mbuo hietv njiec duqv aqv. Hnyouv sie mbuo yaac zungv ndo wuov nyei hietv njiec duqv aqv. Hnyouv ndongc haaix sie mv baac zungv mv longc jienv ndongc mbuo lorz taux buatc mbuo wuov norm zinh. Mv dauh auv-guaav nyei jauv-louc aeqv, tengx mbuo buatc taux gorngv ninh muoqv yietc norm zinh dingx laaih mingh, ndongc haaix nyei zoux bun ninh hniev hnyouv, zoux bun ninh guaax hnyouv, aeqv, ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh diemv ziec dang daaih lorz, lorz gau, lorz buatc daaih. Ninh ziouc heuc muoz-doic caux laangz zaangc mienh daaih, gorngv mbuox ninh mbuo, Lomh nzoih tengx yie a'hneiv oc, weic zuqc yie nyei zinh dingx laaih wuov norm yie lorz buatc daaih aqv. Hnangv mbuo ih jaax hnoi nor, ziouc gaanv, zuqc mbuo tong fienx mbienc yiem ndo wuov Facebook, mbuo ziouc gaanv jienv ndo wuov nyei aamx fangx daaih, ziouc gaanv jienv juix waac cuotv Facebook mingh, dangh wuov dauh buatc, dangh wuov dauh buatc, dangh wuov dauh buatc, dangh wuov dauh buatc, yietc norm sic gen lungh ndiev mienh buatc mbuo nyei waac, buatc mbuo nyei fangx nzengc mi'aqv. Mv dauh m'sieqv dorn ninh mv maaih Facebook, ninh mv maaih ndau wuov phone, ninh mv maaih tong fienx mbienc hnangv mbuo ih jaax hnoi nyei jauv. Aeqv, ninh hnangv nor zoux, ninh lorz buatc daaih cuotv gaengh ndaangc mingh, cuotv biauv mingh heuc ninh nyei muoz-doic. Mv daan ninh nyei muoz-doic, ninh nyei muoz-doic se dongh benx nitv fatv ninh wuov deix. Mv daan ninh nyei muoz-doic hnangv, ninh yaac aengx gorngv mbuox laangz zaangc mienh caux jienv ninh a'hneiv. Ndongc haaix a'hneiv? A'hneiv camv gau maiv lamh dorngx gorngv. Ganh nyei muoz-doic heuc daaih zungv gaux aqv, mv baac mbuo yaac haiz yie oix zuqc bun ganh dauh caux jienv yie hiuv, ndau wuov nyei bun ganh dauh caux jienv yie a'hneiv, aengx mingh mbuox laangz zaangc tengx jienv ninh a'hneiv. Naaiv mbuo mangc taux ndau wuov nyei naaiv nyungc nyei hnyouv. Mbuo muoqv ga'naaiv dingx laaih mingh naaic, mbuo hnyouv ndongc haaix mv henh. Jangx taux mbuo ganh, se gorngv mbuo nyei zinh, mbuo nyei zoih, mbuo nyei nyaanh, mbuo nyei nyaanh mbuoqc, mbuo nyei nyaanh yietc zam, mbuo muoqv dingx laaih mingh nor, mbuo za'gengh jangx haic. Se gorngv mbuo mingh haaix norm dorngx nzuonx taux biauv daaih, mbuo jangx zuqc mbuo nyei yietc zam nyaanh fai yietc ndui nyaanh fai 100 nyaanh yiem haaix ndongc wuov go, mbuo zungv ndau wuov nyei hnamv mv duqv nyanc ndongc haaix kouv, mbuo yaac aengx daaux nqaang zinh jauv mingh lorz aqv. Weic zuqc ninh maaih jaax-zinh haic bun mbuo. Hnangv naaic, bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei mueiz douc, ninh nyei hniev-soux bun nyaanh dingx laaih nyei mienh fai muoqv ga'naaiv ndortv nyei mienh ndongc haaix hnyouv mun. Liuz yietv lorz buatc daaih hnyouv longx ndongc haaix siepv. Liemh zeih hnyouv mun wuov zorc longx nzengc wuov norm ziangh hoc. Mv qiemx zuqc ndie, mv qiemx zuqc haaix nyungc, yaac mv maaih ndie haih zorc lorqc. Mv baac yietv lorz buatc daaih hnyouv kuh yiem nzengc. Bun mbuo mangc taux norm fangx zeiv. Jiex mingh aengx dorh mbuo mangc yiem Gong-Zoh Sou 20 zaang 35 yiemc dueiv wuov douc. Mv yiemc Ging-Sou ndaauv deix nyei, ninh maaih buo douc, maaih jiez gorn wuov douc waac, aengx maaih mbu'ndongx wuov douc waac. Yie dorh mbuo daaih mangc dueiv wuov hnangv, mangc nqa'haav laai wuov douc waac. Yesu gorngv, bun nyei gauh maaih orn-lorqc zipv nyei. Hnangv naaic, mbuo bun cuotv mienh, mbuo bun haaix nyungc longx bun mienh naaic, mbuo gengh ndau wuov nyei zipv wuov dauh yaac a'hneiv, aeqv, mbuo bun wuov dauh mbuo yaac a'hneiv. Mbuo zuqc maaih naaiv norm hnyouv, bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Naaiv Yesu yaac gorngv taux ninh ganh. Ninh bun hnamv mbuo, ninh bun longx haic nyei zingh nyeic mbuo. Ninh gengh buangv hnyouv buangv eix nyei bun mbuo. Liuz aeqv, se gorngv mbuo yiem zuqc naaiv nyungc qangx, mbuo yaac mv zeiz kungx oix zaeng buoz zipv bieqc zipv bieqc. Jiex naaiv saau mangc gaax mienh nyei nyaanh ndortv nzaaux, jiex wuov saau mangc mienh nyei nyaanh ndortv nzaaux, jiex wuov lorz mienh nyei nyaanh ndortv nzaaux. Maaih deix zungv mv zeiz mingh zuov mienh nyaanh ndortv nzaaux, mingh gueix, mingh nimc, mingh luv, mingh caangv, mingh zorqv mienh nyei nyaanh. Mangc gaax mienh nyei nyaanh an haaix nqaengc, ninh mbuo zorqv nyaanh biopv jienv yiem haaix norm dorngx, hiuv duqv ninh mbuo biopv yietc ongx nyaanh haaix norm dorngx nor, m'dauh lov daaih maiv haih la'kuqv lov, haaix zanc samx mangc jienv naaic buonc mienh, haaix zanc naaic buonc mienh mv yiem biauv nor, ninh daaih mbenc jienv mingh wetv mv ongx nyaanh hnangv. Pou-tong mienh nyei hnyouv hnangv nor, mv baac Yesu gorngv nyei jauv tiuv nzengc, tiuv mbuo baamh mienh nyei hnyouv nzengc. Mv dungx maaih naaiv nyungc hnyouv. Hnamv bun cuotv. Mbuo maaih hnamv nor, mbuo oix bun cuotv. Naaiv Yesu cingx daaih gorngv mbuo bun cuotv gauh maaih orn-lorqc, ndo wuov duqv zipv. Weic hnangv nor, aeqv, mbuo Giduc mienh, se gorngv mbuo zuotc duqv, mbuo nzaaux duqv nyei nyaanh, mv zeiz mbuo nyei nor, mbuo ziouc hiuv duqv jangx jienv Ging-Sou nyei waac, mbuo bun nzuonx biauv-ziouv. Haih lorz duqv buatc bun nzuonx biauv-ziouv. Biauv-ziouv zungv ndongc haaix nyei a'hneiv. Yie sienx gorngv maaih ziex dauh mbuo yiem naaiv, meih mbuo muoqv ga'naaiv ndortv, muoqv nyaanh, muoqv haaix nyungc ndortv, aeqv, ndo wuov nyei lorz buatc daaih, mbuo ndongc haaix yaac a'hneiv. Fai muoqv nyaanh ndortv mienh lorz buatc mbuo nyei phone naaiv maah, nyungc zeiv naaiv maah, weic zuqc ih jaax hnoi phone longc jienv haic bun mbuo. Mbuo muoqv phone dingh laaih mingh, mienh lorz buatc daaih, ninh mbuo mv longc mbuo nyei, ninh mbuo aengx lorz buatc mbuo daaih aengx bun mbuo nzuonx. Mbuo mv a'hneiv fai? Huv, mbuo a'hneiv gauh mv fungc aqv. Jangx jienv norm mueiz, jangx jienv Ging-Sou nyei nyungc zeiv bun mbuo. Setv mueiz ndau wuov yie mangc dorh mbuo mangc yietc yiemc Ging-Sou liuz nor, hnamv daaih haih dau duqv nzoih dongh wuov mbuo zuotc duqv nyaanh nyei jauv oc. Yie dorh mbuo mangc yietc yiemc Ging-Sou se ndau wuov benx lungh ndiev ninh mbuo heuc ndau wuov nyei jiem leiz, jiem leiz. Meiv Guoqv nyei waac heuc Golden Rule. Golden Rule maaih eix leiz taux gorngv naaiv benx jiem leiz, nyaanh leiz, zien haic nyei waac, dongh lungh ndiev mienh mv gunv ninh mbuo gorngv haaix nyungc waac, ninh mbuo haaix fingx mienh, ninh mbuo buoqc zaangc haaix nyungc nyei jauv, fingx-fingx mienh, lungh ndiev mienh haiz mv joux waac, dongh Ging-Sou gorngv nyei ndau wuov mv yiemc Ging-Sou naaiv benx zien leiz, benx zien waac bun taux lungh ndiev fingx-fingx nyungc-nyungc mienh, mv gunv mbuo benx haaix nyungc mienh fai buoqc zaangc haaix nyungc. Naaiv se yiem Matv^taai da'7 zaang 12 yiemc. Matv^taai da'7 zaang 12 yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Meih mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux bun meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Gengh gorngv duqv longx gau mv joux waac. Se gorngv mbuo nyei nyaanh ndortv, mbuo oix mienh lorz buatc daaih mv dungx pienx mbuo nyei, fungx nzuonx nzengc bun mbuo, mbuo zungv a'hneiv gau mv fungc aqv. Maaih deix ninh mbuo maaih ga'naaiv-jaaix, maaih sou-gorn, maaih ziex nyungc dapv jienv gu'nyuoz aqv. Aeqv, nyaanh se ndau wuov nyei mv ndongc haaix camv. Maaih deix ninh zungv hnamv gorngv, dongh lorz buatc yie nyei mbuoqc, yie nyei sou-gorn wuov dauh wuov, m'deix nyaanh naaic oix longc gunv zorqv m'deix nyaanh mingh, mv baac tov fungx yie nyei sou-gorn nzuonx. Sou-gorn naaiv gengh aqc duqv zoux haic, dingx laaih mingh nor gengh aqc duqv aengx mingh zoux m'deix sou-gorn. Yie tov yie nyei sou-gorn nzuonx, nyaanh mienh oix longc yaac gunv longc. Maaih deix zungv hnamv taux naaic. Mv baac se gorngv liemh jienv sou-gorn, liemh jienv deix nyaanh mbuo muoqv ndortv mienh lorz buatc fungx nzuonx bun mbuo, mbuo ndongc haaix a'hneiv oc. Hnangv nor mv joux waac fai mv deix Ging-Sou nyei waac gorngv bun mbuo gengh maaih eix leiz haic. Se gorngv mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux bun mbuo, aeqv, mbuo jangx jienv mbuo ganh oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Mbuo hnangv nor zoux nor, da'yietv horpc Ging-Sou. Da'yietv horpc Ging-Sou, da'nyeic horpc hungh jaa. Hnangv jiex daaih wuov, Lai Jiem fin-saeng tengx mbuo jangx taux gorngv yiem Taiv deic, Taiv deic nyei hungh jaa yaac maaih leiz taux mbuo zuotc duqv mienh nyei ga'naaiv, mbuo oix zuqc fungx nzuonx. Fih hnangv nyei, Meiv Guoqv yaac maaih leiz nyei, ziex norm saengv yaac maaih leiz jienv gau. Se gorngv haaix dauh zuotc duqv haaix nyungc mienh nyei ga'naaiv mv fungx nzuonx, baac baac siou weic mbuo ganh, ninh mbuo haih maaih zorng-zengx, ninh mbuo haih ndau wuov nyei zorqv duqv mv dauh mienh daaih gorngv ninh zuotc duqv haaix dauh nyei ga'naaiv daaih, ninh dorh mingh longc benx hnangv wuov mbuo nyei credit card. Yie muoqv yie nyei credit card dingx laaih jiex liuz, maaih janx zorqv duqv daaih, ninh mbuo mv fungx nzuonx bun yie. Ninh mbuo yietc i norm ziangh hoc hnangv, ninh mbuo dorh yie nyei ndau wuov credit card naaic se mbuo mingh gaav, mbuo mingh maaiz ga'naaiv, mbuo mv zuqc bun nyaanh wuov norm ziangh hoc, mbuo gaav jienv ndaangc mbuo maaiz daaih liuz aeqv, mbuo zorqv mbuo nyei zeih-ngaengc bun jienv ninh mbuo, ninh mbuo zorqv ga'naaiv bun mbuo liuz aeqv, ninh mbuo funx benx zaeqv liuz aeqv, hlaax yietv dorng nor, ninh mbuo fungx deix zaeqv bieqc mbuo nyei nyaanh lamz gorn wuov, nyaanh lamz gorn fai mbuo gaav zaeqv gorn wuov, ninh mbuo fungx deix zinh daaih, fungx deix zaeqv daaih, fungx deix zaeqv daan daaih, mbuo jaauv nzuonx. Yietc norm cih gen hnangv, janx zorqv yie nyei mbatc ngaengc dongh wuov mingh maaiz ga'naaiv bun janx guaaih fai ndau wuov coqv nyaanh nyei ga'naaiv wuov. Yietc norm cih gen hnangv dorh yie nyei zeiv mingh maaiz liuz ziex cin nyei ga'naaiv. Naaic, hungh jaa zimh lorz dauh janx, weic zuqc yie box bun ndau wuov hungh jaa hiuv mi'aqv. Ninh mbuo zorqv duqv dauh janx nor, zuqc dingc zuiz hniev-hniev nyei. Ninh mbuo za'naaic funx benx meih nimc mi'aqv. Meih zuotc duqv daaih, mv zeiz meih nyei, meih horpc zuqc fungx bun biauv-ziouv. Gorngv meih ganh mv hiuv duqv biauv-ziouv, meih fungx bun hungh jaa. Meih dorh mingh wuov hungh jaa goux sic nyei dorngx mbuox ninh mbuo gorngv, O, yie zuotc duqv haaix nyungc haaix nyungc yiem haaix yiem haaix haaix norm haaix norm dorngx wuov. Liuz wuov hungh jaa ganh dimv lorz, hungh jaa ganh mingh zaah lorz mv dauh mienh ninh yiem haaix, ninh nyei dorngx dauh haaix nyungc, ninh nyei phone haaix nyungc, hungh jaa tengx liuc leiz. Hnangv naaic mbuo zuotc duqv mv zeiz mbuo nyei buonc ga'naaiv. Jangx jienv Matv^taai da'7 zaang 12 yiemc, mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux bun mbuo, mbuo yaac hnangv wuov nor zoux bun mienh. Hnangv nor zoux, da'yietv horpc Ging-Sou, da'nyeic horpc hungh jaa nyei leiz. Nor tov dau mienh muoz dongh naaic taux mv deix i joux waac, wuov nyei, longc hnyouv haic. Mbuox mienh muoz gorngv maaih haaix norm dorngx lengc jeiv nyei, dongh wuov yie mbuo i buo dauh fin-saeng njaaux nyei gorngv nyei, haaix norm dorngx qiemx zuqc porv mengh, tov juix waac daaih bun oc. Yie mbuo a'hneiv nyei porv mengh. Fai maaih yie mbuo njaaux jienv nyei ziangh hoc maaih haaix norm houx-dauh, haaix norm dorngx wuov longc jienv bun meih mbuo, meih mbuo oix yie mbuo gorngv gauh muonc, njaaux aengx gauh muonc deix, fai gorngv gauh ndau wuov gauh jangv deix, gunv tong fienx daaih mbuox, dongh yie mbuo haih njaaux duqv nyei, yie mbuo haih taan bun duqv nyei, yie mbuo a'hneiv nyei zoux bun. Mv deix i joux waac weic zuqc maaih mienh naaic daaih liuz cingx daaih duqv porv mengh. Se gorngv mv maaih mienh naaic daaih yaac mv duqv porv mengh aqv. Mv hiuv duqv gorngv maaih mienh oix muangx fai mv oix muangx, cingx daaih maiv haih gorngv nyungc-nyungc. Mv baac dongh naaic nyei mienh nor, sienx gorngv longc jienv bun mbuo liuz mbuo cingx daaih naaic taux. Nor mbuo bieqc ndau wuov mv norm leiz-baaix nyei houx-dauh, mienh muoz-doic jangx duqv yie gorngv taux mbuox mbuo, gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv, doix-doix mienh, norm-norm hmuangv doic, norm-norm saeng-eix nyei gorn, butv-zoih mienh zoux saeng-eix nyei mienh, yiem guoqv zaangc, yiem ndau wuov hungh jaa jien-fouv, ndongc haaix yaac oix zuqc ndau wuov nyei maaih doix-dangc yiem mv deix buo kang zinh nyaanh nyei jauv-louc. Dongh hnangv yie duqv mbuox jiex mbuo nor, yietc kang se zornc bieqc fai zipv bieqc yiem zinh nyaanh nyei jauv. Da'nyeic, yiem longc cuotv, longc zinh nyaanh cuotv nyei jauv, longx fai ciouv yaac maaih yiem mbuo longc zinh nyaanh cuotv nyei jauv. Longc duqv horpc fai longc maiv horpc, longc daaih maaih lamh longc fai mv lamh longc, longc daaih tengx duqv mbuo fai zoux hoic mbuo, yaac yiem longc zinh nyaanh cuotv nyei jauv. Naaiv se benx da'nyeic caax. Aeqv, bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo daaih mangc taux da'faam caax fai da'faam kang se siou liouh zinh nyaanh nyei jauv. Hnangv haaix nor tengx duqv mbuo fai hoic mbuo. Ih jaax hnoi ninh mbuo fiev sou njaaux mienh taux zinh nyaanh nyei jauv m'daaih oix zuqc yiem mv deix buo kang jauv-louc, zornc bieqc, longc cuotv, siou liouh, m'daaih oix zuqc maaih doix-dangc yiem mv deix buo kang jauv. Hnangv naaic, mv hiuv duqv gorngv mbuo haih mingh duqv ndongc haaix ndau wuov go oc, se mbuo seix mangc jienv mingh. Yie yaac mv oix ndau wuov njaaux ba'laqc ndaauv, gorngv ba'laqc ndaauv. Ndau wuov nyei, gorngv daaih ba'laqc ndaauv cung zoux bun mbuo yaac kouv, zoux bun mbuo muangx lauh nyei mienh yaac kouv, njaaux nyei mienh yaac kouv fih hnangv nyei. Hnangv nor, pou-tong yie mv oix longc gauh lauh jiex faah feix ziepc buon. Zunh doz yaac fih hnangv nyei oc. Hnangv nor dorh mbuo daaih mangc gorngv mbuo mingh mv duqv ndongc haaix go nor, tov zuiz bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih aengx borqv mingh. Longc zinh nyaanh nyei jauv-louc naaiv se longc cuotv. Jiex daaih wuov mbuo duqv gorngv taux zornc bieqc fai zipv bieqc nyei zinh nyaanh aqv. Yie dorh mbuo mangc Ging-Sou yiem Matv^taai, tov zuiz, yiem Da'yietv Ti^mo^tai m'zing mangc jienv mv baac yie yietv taux mv norm qangx nor, buonv-sin nqorngv-famv kouv deix weic zuqc ndaangc maengx. Ndaangc maengx naaiv yie njaaux Ging-Sou norm-norm leiz-baaix, ndaangc mbuo bieqc dienx taaih naaiv yie njaaux Laauc Yaangh Ging-Sou yietc norm yietc norm lengh ziangh hoc ziangx liuz, ndau wuov aengx tiux bieqc dienx taaih mv bung nor. Se gorngv mienh muoz-doic haiz yie gorngv waac dorngc nor, bun cing gorngv, o, ninh kouv deix loh, ninh mau deix loh. Ndau wuov nyei gorngv waac dorngc hungh heic nyei. Ndau wuov yie kouv deix, mau deix, njormh mv gaux fai hnyouv sie fai ndau wuov nyei njormh mv gaux, hnyouv sie, kouv deix nor, gorngv waac dorngc aqv. Haaix zanc yie gorngv waac dorngc nor, mienh muoz hiuv oc. Haiz yie gorngv waac dorngc nor, gunv jiez gorn daux gaux weic duqv aqv, weic zuqc qiemx zuqc camv gau. Ging-Sou nyei waac bun mbuo yiem Da'yietv Ti^mo^tai da'6 zaang 17 taux 19 yiemc, mbuo duqv doqc jiex nyei, mbuo duqv juangc jienv gorngv camv nzunc nyei. Yie aengx dorh daaih benx jiez gorn dengv mv norm houx-dauh nyei Ging-Sou waac. Ging-Sou gorngv, oix zuqc hatc yiem naaiv baamh gen butv zoih mienh maiv dungx zoux maux. Mbuo Ging-Sou gorngv daaih ziex cin hnyangx nyei waac, mbuo buatc butv zoih mienh gengh mv zoux maux fai? Ging-Sou hiuv duqv gau butv zoih mienh naaiv zoux maux. Butv zoih mienh mv zoux maux nyei naaic gengh zoqc haic. Gauh camv se dongh hiuv duqv Ging-Sou longx nyei wuov deix mienh mv nangc zoux maux. Yie tov gorngv maiv nangc zoux maux. Pou-tong butv zoih mienh gengh zoux maux nyei weic zuqc zinh nyaanh benx qaqv. Haaix dauh butv zoih maaih zinh nyaanh camv, wuov dauh daaih funx gorngv ninh maaih domh qaqv mi'aqv. Ninh mv zuqc ndoqv nqorngv bun haaix dauh. Ninh mv zuqc nyiemc faix bun haaix dauh. Ninh mv maiv qiemx zuqc bangc haaix dauh. Mienh qiemx zuqc ninh hnangv, mienh qiemx zuqc bangc ninh hnangv. Hnangv naaic, pou-tong butv zoih mienh cingx daaih maaih zoux maux nyei hnyouv, maaih zoux maux nyei eix camv haic. Ging-Sou cai gorngv mbuox mbuo, oix zuqc hatc yiem baamh gen nyei butv zoih mienh maiv dungx zoux maux. Mv baac ninh mbuo muangx mbuo hatc nyei fai? Maiv muangx lorqc. Meih caux yie mbuo haaix nor haaix la'guaih mingh duqv taux ninh mbuo nza'hmien? Maiv noic duqv taux ninh mbuo nza'hmien gorngv deix waac bun ninh mbuo. Mv baac mbuo gorngv yiem jiu-baang. Mbuo gorngv yiem jiu-baang, mbuo gorngv yiem leiz-baaix dorngh, dongh wuov mbuoqc duqv muangx, oix muangx nyei mienh ninh mbuo duqv muangx. Ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih butv zoih camv gau. Mienh muoz, mienh muoz, mbuo Iu-Mienh ih jaax hnoi maaih butv zoih haic. Maaih mienh gengh butv zoih gau, maaih ziex ziux ziex ziux ziex ziux nyei nyaanh yiem ninh mbuo deic-bung, wuov norm deic-bung nyei nyaanh ziex ziux nyei. Yiem Meiv Guoqv yaac fih hnangv nyei. Meiv Guoqv zoux maaih ziex dauh ndau wuov butv zoih mbuo, ninh mbuo maaih saeng-eix longx, ninh mbuo nyei nyaanh gengh ziex ziux ziex ziux nyei nyaanh. Yie sienx gorngv yiem ziex norm deic-bung yaac maaih. Mv baac mv zeiz yie oc. Tov mbuox mienh muoz gorngv maiv zeiz yie. Ndau wuov nyei, yie se mv zeiz dongh naaic yietc dauh mienh. Ging-Sou gorngv, oix zuqc hatc yiem naaiv baamh gen nyei butv zoih mienh maiv dungx zoux maux, yaac maiv dungx kaux zinh nyaanh. Mienh gengh kaux zinh nyaanh camv haic orqc. Mbuo hungh hec nyei bieqc hnyouv aqv, hungh hec nyei gorngv mangc ih jaax hnoi, mbuo gengh ndau wuov dorh zinh nyaanh daaih zoux qaqv camv gau. Maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh ninh mbuo daux gaux lorz Tin-Hungh naaic gengh zoqc dingc. Ninh zengc butv ndau wuov jomc nyei mienh, maaih baengc nyei mienh, maaih zeqc naanc nyei mienh kaux Tin-Hungh hnangv. Butv zoih mienh daaih gengh kungx kaux zinh nyaanh hnangv lorqc. Weic zuqc zinh nyaanh se kaux maiv wuonv. Ging-Sou mbuox mbuo maiv dungx kaux zinh nyaanh. Zinh nyaanh gengh kaux maiv wuonv yietc deix. Maiv haaix dauh haih kaux duqv zinh nyaanh wuonv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh, dongh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun mbuo. Naaiv Tin-Hungh ceix bun mbuo, maiv zeiz ceix nyungc baav. Ceix nyungc-nyungc, ceix mv zeiz ceix zoqc nyei, ceix camv nyei bun mbuo, weic bun mbuo njien-youh. Mbuo hnamv mangc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo duqv ndongc haaix longx. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx, mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc mienv morh linc zoux bun mbuo ndongc haaix jomc. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, maaih mienh gengh duqv longx, maaih mienh gengh duqv camv, duqv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv camv gau bun ninh mbuo, yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo nyei jaa-dingh. Mbuo buatc nyei yiem norm-norm deic-bung mbuo zungv maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ndau wuov mv zeiz dauh dauh, mv zeiz camv, mv baac butv zoih mienh zungv maaih nyei nyungc. 18 yiemc, oix zuqc hatc ninh mbuo zoux longx, zanc-zanc zoux kuv sic camv, yaac zoux hnyouv jangv nzie mienh. Hnangv naaiv zoux se siou jaaix nyei ga'naaiv zoux gorn-buonv weic nqa'haav hingv ziouc haih duqv zien-zien nyei ziangh maengc. Mv deix buo yiemc Ging-Sou huv njaaux duqv mbuo longx gau taux zinh nyaanh nyei jauv. Mienh muoz, daan mv deix buo yiemc Ging-Sou mbuo zungv haih mbenc yietc norm zunh doz. Naaiv benx yietc norm nyei zunh doz nyei Ging-Sou waac. Mv baac mbuo mv maaih ziangh hoc dorh mv deix buo yiemc Ging-Sou daaih caeqv muonc benx zunh doz qorng aqv. Dorh daaih benx dengv nyei Ging-Sou tengx mbuo jiez gorn mv norm houx-dauh. Mienh muoz, meih caux yie mbuo mv maaih haaix dauh maaih nyaanh ndiangx. Meiv Guoqv waac heuc money tree. Money se nyaanh, tree aeqv, ndiangx. Yie za'naaic faan Meiv Guoqv nyei waac daaih nyaanh ndiangx. Mbuo mv maaih haaix dauh maaih nyaanh ndiangx zuangx jienv yiem mbuo nyei biauv-nqaang fai zuangx jienv yiem mbuo nyei ndeic. Se gorngv maaih ndo wuov nyei nyaanh ndiangx yiem haaix dauh nyei ndeic nor, yie sienx gorngv za'gengh mv duqv longx yietc deix. Mienh daaih hnoi-hnoi muonz-muonz daav za'eix mingh jeiz hnangv. Haaix dauh yaac oix nimc bieqc mingh goix, haaix dauh yaac oix nimc bieqc mingh zorqv deix nyaanh hnangv. Haaix dauh maaih nyaanh ndiangx yiem ninh nyei ndeic, yiem ninh nyei biauv, ninh zungv mv maaih yietc norm hnoi njien-youh. Yiem ga'hlen nyei mienh mbu'ziex dauh yaac deix ndo wuov mueic jieqv gau ninh nzungh ndiangx. Mbuo mv maaih nyaanh ndiangx. Aeqv, mbuo, ndo wuov yie dorh mbuo daaih hnamv taux mv kang jauv se bun mbuo hnamv taux zinh nyaanh mbuo zornc bieqc ndongc haaix aqc, ndongc haaix kouv, cuotv hanc ndongc haaix camv, oix zuqc ndo wuov siev qaqv ndongc haaix camv. Aeqv, mbuo longc cuotv nyei oix zuqc longc duqv jaaix nyungc. Pou-tong nor, yie sienx gorngv mbuo yiem naaiv nyei mienh, muangx Ging-Sou nyei mienh, mbuo longc nyaanh nyei jauv longc duqv jaaix nyei, maaih bouc nyei. Mv norm nyei njaaux gauh camv se bun taux ndo wuov nyei longc zinh nyaanh mv maaih bouc nyei mienh, fai longc zinh nyaanh longc daaih tengx maiv zuqc mbuo, tengx maiv duqv mbuo hmuangv doic, tengx maiv duqv jiu-baang nyei gong, tengx mv duqv Ziouv nyei gong, tengx mv duqv lingh wuonh nyei gong. Mv baac mbuo longc zinh nyaanh nyei jauv hnangv haaix nor dorh mbuo mingh zoux zuiz. Mbuo maaih zinh nyaanh camv, aeqv, mbuo dorh zinh nyaanh mingh zoux nyei jauv hnangv haaix nor haih hoic zuqc mbuo. Hnangv nor weic zuqc Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc hatc, oix zuqc mbuox, oix zuqc njaaux maaih zinh maaih nyaanh camv nyei mienh, mv dungx zoux maux. Ih jaax hnoi mbuo gengh buatc maaih deix mienh mv maaih zinh nyaanh ndongc haaix camv, mv baac ninh mbuo zoux maux gau, maaih deix gaux nyanc hnangv. Ninh mbuo cuotv wuov naah mingh bungx waac-maux. Bungx waac-maux dorh zinh nyaanh daaih saauv nqaengh nqaengc nyei bun mienh mangc, zorqv zinh nyaanh dapv jienv houx-mbuoqc lui-mbuoqc, bauh bauh nyei nqaengc gau zungx jienv ninh mbuo nyei lui, zungx jienv ninh mbuo nyei houx bun mienh mangc, oix bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo maaih zinh nyaanh nyei mienh. Zien-zien yiem gu'nyuoz hnyouv ndongc haaix jomc yaac mv hiuv, mv baac zinh nyaanh haih dorh mienh hnangv nor zoux. Butv-zoih mienh mbienc zinh mbienc nyaanh camv. Hnangv jaax ninh mbuo maaih ndo wuov nyei nyaanh ndiangx nor, za'gengh maaih hnangv nor. Ih jaax hnoi maaih janx butv-zoih, maaih mienh butv-zoih gau, gengh se nyaanh naaic longc mv nzengc. Yietc hnoi longc jiex waanc nyaanh. Hnoi-hnoi yietc hnoi longc jiex waanc nyaanh, mv baac longc taux ninh mbuo guei seix yaac longc ninh mbuo nyei nyaanh ndo wuov nyei maiv waaic yietc deix. Maaih mienh zinh nyaanh ndongc naaic camv. Maaih mienh zinh nyaanh ndongc naaic camv. Longc zinh nyaanh nyei jauv yietc nyungc yie oix dorh mbuo daaih hnamv taux se mv dungx hnangv gaengv nor. Mbuo mienh waac maaih joux waac gorngv, dorh daaih beiv taux gaengv. Dongh wuov maiv haih siou zinh nyaanh, maiv haih zanv zinh zanv nyaanh nyei mienh, ninh mbuo dorh daaih beiv taux gaengv. Ninh mbuo gorngv, gaengv maiv hiuv duqv wuom-domh ndo. Zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc domh mienh diex maac hnangv nor gorngv mbuox, gaengv maiv hiuv duqv wuom-domh ndo. Gaengv maiv gunv wuom-domh ndongc haaix ndo. Weic haaix diuc? Ndo-liangv nyei jauv maiv hoic zuqc gaengv. Ninh haih ziouh wuom, yiem gu'nguaaic wuom-menc yaac duqv, ndo wuov nyei wuom-liangv yaac duqv, wuom-ndo yaac duqv. Ninh oix biu yiem mbienx biu njiec nyei ziangh hoc ninh daaih yietc zaqc biu njiec wuov wuom-domh yaac, wuom-domh ndo, wuom-domh liangv, mv nyauv ninh, ninh mv gunv taux naaic. Ninh mv guaax hnyouv taux naaic. Aeqv, maaih mienh ih jaax hnoi mbuo longc zinh nyaanh nyei jauv gengh hnangv gaengv nor, maiv hiuv duqv wuom-domh ndo. Longc jienv nyei dorngx yaac longc, mv longc jienv nyei dorngx yaac dorh zinh nyaanh mingh longc. Mv norm houx-dauh se dorh mbuo mingh hnamv taux naaic, mangc taux naaic. Longc zinh nyaanh nyei jauv. Meih longc cuotv nyei zinh nyaanh za'gengh longc jienv haic bun meih, longc jienv haic bun yie. Se gorngv mbuo longc duqv horpc nor, mbuo nyei zinh nyaanh haih ceix mbuo faaux. Se gorngv mbuo longc maiv horpc nor, mbuo nyei zinh nyaanh haih zoux zuiz, hoic meih, hoic yie, hoic ganh dauh, hoic hmuangv doic. Ih jaax hnoi maaih mienh zoux zuiz se mv zeiz yiem, ndo wuov mv zeiz kungx yiem zornc zinh nyaanh bieqc. Zornc zinh nyaanh bieqc nyei jauv mbuo gorngv liuz aqv. Maaih mienh longc zinh nyaanh cuotv. Maaih mienh longc zinh nyaanh cuotv zoux bun ninh mbuo baamz zuiz, zoux bun ninh mbuo jamv ganh nyei siouc nyuonh nangv. Yie duqv, yie mv oix gorngv dauh mienh nyei mbuox. Se gorngv yie gorngv cuotv daaih nor, maaih mienh camv nyei yiem Taiv deic meih mbuo zungv hiuv. Yiem Meiv Guoqv yaac hiuv, weic zuqc mv dauh mienh duqv taux jiex Meiv Guoqv nyei, yaac duqv mingh jiex ziex norm guoqv. Ninh mingh haaix naaic ninh gengh zinh nyaanh gengh m'jangc dorn, gengh maaih zinh nyaanh camv gau. Ziangh ninh zoux saeng-eix yiem ninh nyei buonv-deic deic-bung. Ninh daaih nziaauc Meiv Guoqv deic-bung, ninh nyei mienh yaac sing cuotv mv dauh lov gengh butv-zoih mienh, ninh yaac gengh dorh zinh nyaanh daaih an nqaengc nyei. Gengh duqv sieqv, tov zuiz oc, tov zuiz, yie mv oix gorngv taux naaiv. Mv baac ninh daaih ninh yaac mv dorh ninh auv daaih. Ninh mingh haaix ninh maiv aqc lorz sieqv. Ninh maiv aqc duqv sieqv bueix. Maiv aqc yaac deix, ninh yaac ziangh duqv longx nyei, gorngv waac yaac mbiaangc nyei, maaih hmien mueic nyei, zinh nyaanh yaac gengh ndo wuov nyei daaih longc duqv nqaengc gau. Aeqv, yiem haaix ninh gengh maiv aqc yietc deix taux m'sieqv dorn. Ninh longc zinh longc nyaanh nyei jauv mbienc haic bun ninh mingh haaix oix bueix mienh bueix, oix bueix janx bueix, weic zuqc maaih zinh nyaanh maaiz duqv mienh nyei sin bueix. Weic zinh nyaanh mbienc duqv mienh duqv janx nyei sin bueix camv, zinh nyaanh gox jienv ganh nyei jaang ndortv maengc mi'aqv. Zinh nyaanh zoux bun ninh nyiex cuotv houh nyangh, mingh bueix m'sieqv dorn nyiex zuqc houh nyangh, dongh wuov maiv haih zorc mv longx nyei houh nyangh. Mbuo mienh waac liemh mv maaih joux waac, janx waac gorngv AIDS, AIDS baengc. Zinh nyaanh dorh mienh longc duqv mbienc haic. Maaih deix dorh zinh nyaanh mingh longc duqv mbienc gau, mingh hopv diuv nquin nquin, nquin duqv longx gau, diuv yaac maaiz jaaix jaaix nyei diuv, zanc nyei diuv mbuo zungv zinx duqv mbuo hopv. Maaiz jaaix jaaix nyei diuv daaih hopv. Hopv liuz yaac aengx gorngv zoux hmien hlo, yie hopv ndongc naaiv camv mv baac yie maiv nquin, yie koi duqv cie nyei, yie zaangv duqv cie nyei. Zaangv jienv cie nzuonx, zaangv jienv cie mingh naaiv mingh wuov, zong jaax ndortv maengc ziex dauh. Mbuo longc zinh nyaanh cuotv nyei jauv, maiv haih longc maiv horpc, zinh nyaanh zorqv mbuo nyei maengc siepv gau mv fungc aqv. Maaih deix zinh nyaanh zorqv mbuo nyei maengc yiem longc cuotv gauh siepv jiex mbuo zornc bieqc. Zinh nyaanh maaih naaiv nyungc qaqv. Aeqv, waac-naaic bun mbuo, yie dorh mbuo daaih corng deix waac-naaic liuz, mbuo oix gaanv jienv wuov setv norm dorngx. Dorh mbuo daaih ndo wuov nyei, maaih deix waac-naaic corng taux hnangv lorqc. Gorngv taux longc zinh nyaanh nyei jauv, meih hnangv haaix nor longc cuotv meih nyei zinh nyaanh? Meih dorh zinh nyaanh mingh la'guaih fungx mienh fai? Maaih mienh hnangv nor zoux. Maaih mienh yiem zungv cuotv mengh mi'aqv, yie mv oix gorngv mienh nyei mbuox. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, dorh zinh nyaanh mingh ganh norm guoqv, yie mv gorngv wuov norm deic-bung, mingh taux wuov norm dorngx lomh nyaanh cuotv daaih, mienh daaih nziaauc, mienh daaih buangh, mienh daaih caux mbuo gorngv waac, saauv nyaanh bun, saauv kuaaiv bun wuov dauh, saauv kuaaiv bun dauh, saauv kuaaiv bun wuov dauh, duqv mienh houc mbuo, duqv mienh zunc gan jienv mbuo mingh. Wuov dauh lov naaic gengh se hnyouv ndongc naaic longx, maaih nyaanh ndongc naaic camv, ndo wuov nyei benx yietc dauh butv-zoih mienh, mienh zunc gan jienv ninh mingh, mienh haiz zunc gan jienv ninh mingh. Saauv gau, ninh nyei nyaanh nzengc, mienh yaac mv guangc, mienh yaac zunc jienv ninh mingh. Hnangv nor zoux lorz jauv biaux aqv. Oix zuqc biaux aqv. Mbuo nyei nyaanh saauv gau nzengc mi'aqv. Mv gunv mbuo maaih wuom-daaih, mbuo maaih wuom-daaih mv baac wuom-daaih naaic ninh zungv haih nzengc nyei. Aeqv, mbuo nyei nyaanh maaih ndongc haaix camv yiem mbuo nyei lui-mbuoqc houx-mbuoqc, mbuo yaac mv haih saauv duqv ndongc haaix lauh lorqc, mv haih cunv duqv mbu'ziex dauh lorqc. Maaih ziangh hoc ninh zungv nzengc nyei. Wuom-daaih zungv haih maaih ziangh hoc dangx nyei. Aeqv, mbuo nyei zornc daaih nyei zinh nyaanh mbuo hnangv nor longc, ninh yaac mv horpc. Gengh maiv horpc. Zoux bun mienh mangc piex mbuo, aengx lengc jeiv nyei benx Giduc mienh hnangv nor zoux. Mienh gengh gauh mangc mbuo Giduc mienh ndo wuov mv jiex yietc deix aqv. Bieqc dorngc hnyouv taux zinh nyaanh nyei jauv mi'aqv ni. Mbuo longc zinh nyaanh, ih zanc dorh mbuo daaih corng mv deix waac naaic. Meih dorh nyaanh mingh ndouv zinh fai? Naaiv yiem mbuo longc cuotv. Se gorngv mbuo longc cuotv nyei yiem ndouv zinh nor, ninh mv zeiz ceix mbuo faaux, ninh daaih caeqv mbuo njiec. Mbuo zuqc ndouv zinh ei Ging-Sou dorngc. Jiex mingh aengx benx waac-corngh bun mbuo. Meih dorh zinh nyaanh mingh maaiz in buov fai, maaiz diuv hopv fai, maaiz hoic mienh nyei ndie-biouv nyanc fai, benx ndo wuov nyei ndie-mbuov haaix nyungc ndie fai, maaiz dongh wuov haih hoic buonv-sin, tengx mv duqv buonv-sin nyei ga'naaiv fai? Mienh maaih deix maiv zinh maiv nyaanh nor, ndo wuov nyei corc zeiz mv zuqc mingh hopv diuv nquin, mv zuqc ndo wuov baamz zuiz, mv zuqc dorngc, mv zuqc buov diuv in, mv zuqc dorngc. Mv baac mbuo maaih zinh maaih nyaanh daaih, laaix zinh nyaanh dorh mbuo mingh baamz zuiz. Aengx jiex mingh, meih dorh nyaanh mingh maaiz maiv lamh longc nyei ga'naaiv fai? Se gorngv meih dorh nyaanh mingh maaiz maiv lamh longc nyei ga'naaiv nor, meih zoux hoic meih ganh, yaac zoux hoic meih nyei hmuangv doic. Meih nyei hmuangv doic caux jienv meih zornc daaih nyei zinh nyaanh. Lengc jeiv nyei nqox dorh zinh nyaanh mingh longc, longc hlo nyei dorngx auv maiv hiuv nor, naaiv gengh mv horpc. Maaih ziex dorh mienh m'jangc dorn, i hmuangv juangc jienv zornc daaih nyei zinh nyaanh, aeqv, mbuo dorh deix zinh nyaanh mingh zaaux weic mbuo ganh, mingh ceix mbuo ganh, zoux bun mbuo ganh a'hneiv, caux jienv doic mingh maaiz diuv hopv, maaiz ziex nyungc ziex nyungc nyei auv-jueiv yiem biauv kuei-kuei, ngorc ngorc nyei, naaiv yaac mv horpc. Corng taux zinh nyaanh nyei jauv, meih dorh zinh nyaanh cuotv mingh cingv mienh fai? Hnangv jangx yie gorngv nor, mingh cingv ndo wuov m'sieqv dorn bueix fai? Ih jaax hnoi mv zeiz m'jangc dorn cingv m'sieqv dorn bueix hnangv, maaih m'sieqv dorn cingv m'jangc dorn bueix yaac maaih. Mbuo maiv ziangh hoc gorngv taux naaic. Mbuo mienh naaiv zoux mv zoux mv hiuv, Janx maaih zoux. Yie, naaiv jiex daaih nyei jauv yie hnamv daaih yie gorngv duqv nyei. Yie ganh nyei gux, yie nyei die mbuox yie, nyei die mbuox yie, yie nyei cien hopv nyorx die mbuox yie gorngv, dongh wuov yie nyei ong daic nyei ziangh hoc naaic, ninh maaih nyaanh, ninh maaih nyaanh camv nyei. Liuz aeqv, nyei gux maiv haih longc deix nyaanh. Ndo wuov nyei, bun wuov dauh m'jangc dorn daaih gan gan gan, nduov yietc ndui mingh, aengx bun wuov dauh m'jangc dorn daaih gan gan gan, aengx bienh yietc ndui mingh, gan ndo wuov nyei i ziex dauh m'jangc dorn liuz aeqv, nyaanh hnyouv njang nyei mingh nzengc mi'aqv. Za'naaic ganh wetv kuotv biopv ganh. Aengx borqv mangc jienv ndo wuov waac-corng mingh. Meih dorh nyaanh mingh cingv mienh zoux waaic sic fai? Hnangv mbuo buatc nyei jiex daaih wuov, nor leiz-baaix wuov, auv dorh nyaanh mingh cingv mienh daix mbuo nyei nqox weic oix duqv nqox nyei mienh maengc nyaanh. Nqox cingv mienh zorqv mbuo nyei auv nyei maengc weic oix duqv mbuo nyei auv nyei maengc nyaanh. Hnangv naaic, mbuo se gorngv mv maaih yietc zinh nyaanh, mbuo zungv maiv haih mingh cingv mienh mingh zorqv mbuo nyei cai-doix nyei maengc, weic mbuo maaih deix nyaanh liuz wuov mbuo mingh cingv mienh. Mbuo maaih nyaanh camv maaih zoqc yiem deix mbuo longc cuotv. Mbuo longc cuotv naaic haih maaih longx fai ninh maaih ciouv fai ninh maaih waaic. Yietc zungv mv deix ndo wuov nyei waac-corngh yiem naaiv benx waac-naaic bun mbuo, dongh wuov mbuo longc zinh nyaanh nyei ziangh hoc, se gorngv ndo wuov nyei mienh jangx duqv dorh mv deix waac mingh naaic mbuo ganh, tengx mbuo dingc hnyouv yiem longc zinh nyaanh nyei jauv. Meih dorh zinh nyaanh bungx cuotv zoux dorngc nyei mienh cuotv loh fai? Maaih deix mienh bieqc loh mingh, ninh mbuo horpc zuqc wuonx loh yiem wuov lauh lauh nyei. Mbuo dorh zinh nyaanh mingh bungx cuotv loh nyei mienh dongh mv horpc zuqc cuotv loh. Ih jaax hnoi maaih deix butv-zoih mienh mingh bungx ndau wuov zuiz-mienh, maaiz zuiz-mienh cuotv daaih. Ih hnoi dongh dauh zuiz-mienh ninh mv goiv hnyouv, ninh mv goiv ninh nyei eix, ninh aengx mingh zoux dorngc gauh hlo. Gauh camv se caa mienh. Caa mienh nyei mienh maaih deix naaic ninh mbuo lunx nyei, ninh mbuo caa mienh liuz hungh jaa daaih mingh wuonx jienv loh. Liuz maaih mienh butv zoih mingh bungx ninh mbuo fai domh mienh diex maac butv zoih daaih mingh bungx dorn cuotv loh daaih. Dorn aengx mingh caa ganh dauh gauh camv, aengx caa fu'jueiv aengx gauh lunx ni. Hnangv naaic zinh nyaanh mbuo ndau wuov nyei longc dorngc za'gengh ndau wuov zoux waaic nyei jauv camv haic, oix zuqc zaah, oix zuqc naaic mbuo ganh. Meih dorh nyaanh mingh nzuiz mienh guangc meih nyei zuiz fai? Ih jaax hnoi maaih camv haic. Mbuo baamz zuiz zoux dorngc sic mingh, liuz qaqv dorh nyaanh mingh maaiz mbuo nyei zuiz, maaiz mbuo nyei zuiz. Mbuo haih maaiz duqv mbuo nyei zuiz ndutv yiem wuov kang sic, mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo biaux mv ndutv. Tin-Hungh hiuv, Tin-Hungh buatc nyei. Meih dorh nyaanh mingh nduov mienh zoux waaic sic fai? Benx waac-corngh. Meih dorh nyaanh mingh ndouh saaix mienh zoux waaic sic fai? Maaih deix mbuo dorh nyaanh mingh ndouh saaix mienh zoux mv benx nyei jauv. Mbuo mienh waac maaih joux waac gorngv, naang hlo kuotv hlo. Weic dorh naaiv fangx bun mbuo mangc. Naang hlo kuotv hlo. Ndau wuov nyei se gorngv mbuo longc guenx camv, mbuo daaih oix zuqc longc camv jienv, camv jienv mingh aqv. Hnangv nor oix zuqc faix fim taux mbuo longc zinh nyaanh nyei jauv. Oix zuqc faix fim taux mbuo nyei hnyouv hlo. Mbuo nyei hnyouv hlo naaic beiv taux mbuo nyei m'zing hlo mi'aqv. Mbuo nyei m'zing naaic yietc zungv fih lomh fih mbaengc nyei lorqc, yietc zungv fih hnangv nyei ndau wuov nyei, dauh baav nyei m'zing ngaanh gauh hlo diqv dien hnangv, mv baac zien-zien mv zeiz m'zing hlo, mv baac hnyouv hlo. Mbuo nyei hnyouv hlo nor, mbuo nyei m'zing ndongc haaix daaih zunc gan jienv mingh hlo mi'aqv. Dongh mv deix yietc zungv se benx waac-naaic taux mbuo. Ndaangc mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo longc zinh nyaanh horpc fai mv horpc. Yie gan jienv mingh dangh norm dorngx ziangx liuz bieqc norm leiz-baaix mbuo mv zuqc aengx borqv, mangc taux da'faam kang liuz mbuo haih jangx, liuz mbuo haih bieqc ndau wuov da'cietv diuh ndiouh. Meih dorh nyaanh mingh cingv mienh zoux gong fai? Naaiv benx longx nyei jauv. Meih dorh nyaanh mingh maaiz nyanc maaiz hopv ndau wuov weic meih nyei hmuangv doic fai? Naaiv longx haic, naaiv benx zoux longx nyei jauv. Meih dorh zinh nyaanh mingh maaiz zingh nyeic bun ganh nyei cai-doix fai hmuangv doic fai? Naaiv longx haic. Mv dungx ba'laqc njapv haic. Meih maaih nyei zinh nyaanh ndau wuov nyei mingh longc ceix meih nyei hmuangv doic, ceix mbuo nyei ndau wuov sienx fim, ceix jiu-baang nyei gong duqv nyei. Mv deix jauv naaiv mbuo horpc zuqc maaih buonc dengv mbuo nyei fu'jueiv, dengv mbuo nyei hmuangv doic, mv zeiz la'guaih dorh mingh zaaux. Meih dorh zinh nyaanh maaiz lui-houx bun hmuangv doic fai? Maaih mienh kungx maaiz mbuo ganh hnangv, mv jangx taux hmuangv doic. Hlaau ndau wuov nangh nangv nor se zinh nyaanh nyei jauv yiem mbuo longc cuotv. Meih nyei buoz zornc daaih, meih nyei buoz longc cuotv. Zaah meih ganh, zaah mbuo nyei hnyouv, mbuo longc nyei zinh nyaanh tengx duqv mbuo nyei fai, tengx duqv hmuangv doic nyei fai, tengx duqv jiu-baang nyei fai, tengx duqv kuv fienx nyei gong nyei fai, tengx duqv Tin-Hungh nyei guoqv nyei fai. Mv deix yietc zungv se benx ndau wuov waac-naaic bun mbuo zorng-mbenc taux mbuo nyei hnyouv, taux mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo maiv haih gunv taux mbuo longc cuotv nyei zinh nyaanh nyei jauv nor, weic mbuo longc zinh nyaanh nyei jauv ninh zungv haih zoux jomc mbuo. Maaih deix yietc norm sic gen hnangv dorh hmuangv doic nyei zinh nyaanh mingh zaaux njang nzengc, za'naaic zoux jomc ziangh biauv mienh. Maaih deix weic zinh nyaanh daaih zorqv jiu-baang nyei nyaanh hlorv jienv mingh, bienh jienv jiu-baang nyei nyaanh mingh, yaac zoux bun Tin-Hungh nyei gong dangx mi'aqv, aeqv, zoux bun mienh nyei sienx fim ndortv mi'aqv, zoux bun ninh mbuo bieqc dorngc hnyouv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo longc zinh nyaanh nyei jauv gengh longc jienv haic. Ndau wuov siepv-siepv nor, hiuv duqv gorngv mbuo caux jienv yie yiem lauh aqv. Yie tov siepv-siepv nor gorngv taux deix setv mueiz nyei Ging-Sou waac bun taux mbuo juangc jienv hnamv. Gong-Zoh Sou 20 zaang 35 yiemc gorngv, jangx jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Ninh gorngv, bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. mbuo Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo oix zuqc lorz qangx ceix fuqv yiem Ziouv nyei guoqv, lorz qangx ceix fuqv yiem mbuo nyei hmuangv doic, lorz qangx ceix fuqv yiem ganh dauh. Maa^laa^ki Ging-Sou yaac gorngv taux mbuo mv dungx njapv mbuo nyei zinh nyaanh bun Ziouv Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc maaih buonc dengv taux mbuo nyei ziepc buonc baeqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc bun mbuo nyei ziepc buonc baeqv. Haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh njapv ninh nyei ziepc buonc baeqv, nanv jienv ziepc buonc baeqv, ndo wuov mv kangv bun Tin-Hungh nor, ei Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh gorngv meih pienx yie mi'aqv. Se gorngv mbuo pienx Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ndongc haaix zungv mv haih ceix fuqv njiec bun mbuo. Mbuo nyei zinh zoih mbuo zornc duqv camv, mv baac dinh hnoi yiem mbuo leih norm baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo mv maaih yietc nyungc ndo wuov zingh nyeic zinh zoih siou liouh bun mbuo yiem wuov tin-dorngh. Jangx jienv Ging-Sou nyei waac, Cong-Mengh Sou 22 zaang da'yietv taux 12 yiemc yaac mbuox taux mbuo gorngv, ndo wuov ginv mengh dauh longx se gauh longx zinh zoih. Meih caux yie mbuo ginv mengh dauh longx, gauh longx jiex ndo wuov zinh zoih. Mbuo maaih camv, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo maaih ndo wuov zoqc, mbuo yaac maiv guaix, aeqv, longc zinh nyaanh nyei jauv jangx jienv oix zuqc ceix meih, ceix yie, ceix mbuo nyei hmuangv doic, ceix tin-guoqv. Se gorngv kungx ceix mbuo ganh hnangv, mv ceix hmuangv doic, mv ceix Tin-Hungh nyei gong, mv ceix jiu-baang nyei gong, mv ceix kuv fienx nyei gong, mbuo nyei zinh nyaanh mv duqv leic mingh mi'aqv. Daaux nzuonx daaih zoux hoic mbuo. Tov juix ziangh hoc nzuonx bun Lai oc. Ih muonz mbuo mingh duqv camv deix mi'aqv, Lai. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo aengx nzuonx daaih mangc taux naaiv diuh ndiouh. Laengz jienv nyei mbuo duqv daaih mangc taux zinh nyaanh, zinh nyaanh ninh maaih qaqv, maaih qaqv mbuo haaix nor longc zinh nyaanh nyei qaqv. Longc zinh nyaanh nyei qaqv mingh longx wuov bung, fai longc zinh nyaanh nyei qaqv mingh waaic wuov bung, longc zinh nyaanh mingh horpc wuov bung, fai longc zinh nyaanh mingh dorngc wuov bung. Naaiv se yiem mbuo ganh ginv. Tov ninh tengx jienv mbuo oc, dongh yiem ih muonz mbuo duqv juangc jienv mangc ziex ziex kang, ziex ziex nyungc nyei yietc nyeic, ziex ziex nyungc nyei eix leiz dongh bun mbuo duqv buatc taux gorngv zinh nyaanh nyei jauv. Gorqv-kaeqv aac, buatc wuov maengx gorqv-kaeqv nyei biauv-hlen wuov la'fapv-ndui 12 ziux guangc dapv jienv longx guangc wuov maengx naaic, gorqv-kaeqv longc mv nzengc fai duqv guangc naaic. Gorqv-kaeqv koi nor maiv oc, gorqv-kaeqv aac. Laah, yiem go nor buatc benx nyaanh laac, mingh taux fatv naaiv benx ndiangx-normh nyei. Nor. Gunv fingx daaih nzauc aqv. Yie daux gorqv-kaeqv gorngv njaaux se yiem Taiv deic, yiem naaiv deix i ziex hnoi naaiv maaih yietc norm fienx cuotv daaih se maaih dauh janx duqv ninh ca'bouc fai baac baac fai la'kuqv fai ziangh dorngc, ninh zorqv 12 ziux orqc nyaanh zeiv liuz dapv jienv yietc norm longx liuz dorh mingh guangc wuov la'fapv-ndui. Liuz norm longx naaic longx nyei yaauc nyei, liuz mienh yangh jauv jiex buatc norm zeiv longx liuz ninh mbuo oix buatc longx nyei, ninh mbuo oix dorh mingh longc nor, koi gu'nyuoz daaih buatc benx nyaanh zeiv 12 ziux orqc, 12 ล้าน. Liuz aeqv, gorngv, Eix, naaic haaix dauh nyei nyaanh lorqc, dorh daaih guangc naaic lorqc. Mv zeiz gorqv-kaeqv nyei haah? Mv zeiz oc, yie mv zeiz. Yie maaih nyaanh yie mv guangc lorqc laah. Mienh muoz, laengz jiex nyei gorngv taux orqc mbuo maaih nyaanh mbuo dorh daaih longc, longc mingh haaix bung, longc mbuo hmuangv doic fai longc weic Tin-Hungh nyei gong fai, fai kungx longc weic mbuo ganh nyei nza'hmien buonc hnangv fai? Mbuo jangx taux zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv taux Tin-Hungh, yietc nyungc nyei nyungc zeiv gorngv taux longc zinh nyaanh nyei jauv weic oix bun mbuo yiem Iu-Mienh fai Esie mv bung fai Iu-Mienh fingx, bun mbuo duqv buatc taux deix nyungc zeiv longc zinh nyaanh nyei jauv. Mbuo Iu-Mienh nor gauh camv nor mbuo hnamv taux zinh ndaangc nor mbuo zinh nyaanh naaic mbuo kungx weic mbuo duqv daaih naaic mbuo kungx weic mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, weic mbuo ganh nyei jaa-dingh jaa-ndiev. Mbuo mv nangc duqv hnamv taux Tin-Hungh nyei gong fai, mbuo mv nangc duqv hnamv taux mienh muoz gorx-youz dorh muoc dongh ndortv naanc nyei mienh fai. Mv baac mbuo oix zuqc hoqc hiuv mbuo Iu-Mienh yiem Esie mv bung, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh mbuo oix zuqc hoqc hiuv taux yiem Meiv Guoqv bung fai yiem Europe wuov bung. Weic haaix diuc mbuo buatc nyungc zeiv se naaiv deix mienh dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo mv zeiz hnamv taux ninh mbuo ganh hnangv. Ninh mbuo dengv zinh dengv nyaanh zoux haeng douh nyei gong. Liuz aeqv, mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv deix guoqv, ziex norm guoqv, yiem Meiv Guoqv, yiem England fai yiem Korea, Huan Guoqv fai, orqc, ninh mbuo naaiv deix guoqv naaic ninh mbuo hnamv taux duqv nyaanh daaih liuz ninh mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei gong. Liuz ninh mbuo dengv, ninh mbuo fongc horc dengv naaiv deix haeng douh cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, zunh kuv fienx bun taux lungh ndiev mienh, bun lungh ndiev mienh duqv zipv kuv fienx. Naaiv ninh mbuo heuc siou jaaix nyei zinh zoih yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc naaiv deix mienh ninh mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv dongh ninh mbuo njiec buonv nyei naaic, ninh mbuo mv ndortv buonv. Ninh mbuo njiec buonv nyei yietc zungv naaic siou jienv guaax tin-dorngh nyei aqv. Hnangv naaiv nor mbuo buatc taux naaiv deix nyungc zeiv yietc nyeic eix leiz naaic, mbuo oix zuqc zuotc. Mienh muoz, mbuo Iu-Mienh lengc jeiv nyei, mbuo Iu-Mienh orqc, fai mbuo yiem Esie bung lengc jeiv nyei, Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, mbuo mv bung nor gauh camv kungx hnamv jienv zipv bieqc, zipv bieqc duqv daaih nor siou nanv jienv mbapv zietc nyei, mv hnamv taux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac lengc jeiv nyei ih hnoi oix dorh mbuo daaih hnamv taux zinh nyaanh maaih qaqv, maaih qaqv haic oc. Zinh nyaanh gengh maaih qaqv haic. Mv baac mbuo dorh zinh nyaanh daaih longc yiem haaix bung nyei qaqv, dorh zinh nyaanh nyei qaqv daaih longc yiem haaix bung, weic mbuo ganh nyei nza'hmien buonc fai, weic dorngc wuov bung fai, weic horpc wuov bung fai, fai weic mbuo kungx siou jienv zinh zoih weic yiem naaiv baamh gen fai, fai mbuo yaac maaih buonc duqv dengv taux Tin-Hungh nyei gong aqv. Duqv dengv taux Tin-Hungh nyei gong, bun naaiv deix zinh nyaanh dongh mbuo duqv zipv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei, bun mbuo dengv taux Tin-Hungh nyei gong, dengv taux kuv fienx nyei gong, bun jangv hiaangx jienv mingh gormx lungh ndiev. Lengc jeiv nyei yie dorh mbuo daaih hnamv deix naaiv bung oc ga'kaeqv. Laengz zingh, dongh laai hnangv nor gorngv za'gengh zien lorqc. Mbuo zoux dienx taaih gong yaac daaih qiemx zinh nyaanh, zunh kuv fienx yaac qiemx zinh nyaanh, zoux jiu-baang nyei gong yaac daaih qiemx zinh nyaanh. Se gorngv mbuo maaih nyaanh mbuo fongc horc deix bun Tin-Hungh nyei gong mingh jangv mingh yaac za'gengh longx haic. Laah ndau wuov, six jang ndau wuov buatc fin-saeng dau deix waac nor longx haic oc. Mv baac yie buatc maiv nangc nqaengc. Dongh fin-saeng gorngv, se gorngv nzaaux duqv nyaanh fai nzaaux duqv ga'naaiv, hnangv nor zoux, fin-saeng gorngv maiv nangc nqaengc aqv. Yie nor gorngv nqaengc nqaengc nyei hnangv nor oc. Da'yietv se gorngv nzaaux duqv phone, nzaaux duqv ndau wuov force fai nzaaux duqv heh laaix hingv nor, duqv mingh bun aqv laai. Gorngv nzaaux duqv nyaanh nor bun haaix dauh laai? Nzaaux duqv nyaanh nor bun gorqv-gaeqv. Gengh nqaengc aqv. Hungh hec, hungh hec dingc aqv. Aengx porv mengh deix, aengx ndongc gauh ngaengc deix. Hnangv naaiv gorngv liuz mienh muoz jaa, haaix nor lorqc. Hnangv mienh muoz gorngv, nzaaux duqv daaih yiem wuov Janx-Zei Guoqv eiv haaix nor fungx duqv taux aqv laai wuov lorqc. Nzaaux duqv laengc wuov loz-heh haaix nor fungx duqv taux aqv laai wuov. Naaiv gorngv jatv deix oc. Mv baac laah zinh jangx ndau wuov, yie buatc ndau wuov Amanda Paan ninh gorngv, ninh fiev i norm, i nzunc daaih ninh gorngv nyei waac za'gengh hiuv duqv gorngv ninh mbuo za'gengh muangx, ninh mbuo za'gengh muangx dienx taaih nyei, ninh mbuo za'gengh hnamv jienv mingh nyei waac. Ninh gorngv ninh maaih nzunc nor, ninh maaih mienh, ninh yiem wuov ndau wuov poux lorqc, yiem wuov domh poux oc. Ndau wuov ninh maaih mienh dorh nyaanh daaih bun ninh gorngv, ninh wuov gorngv, O, yie nzaaux duqv nyaanh naaiv, meih nyei nyaanh ndortv. Ninh yietv mangc gu'nyuoz naaic buatc maaih nyaanh, za'gengh maaih nyaanh nyei, nyaanh camv nyei, jienv norm mbuoqc daaih cunv ninh. Oix zuqc hnangv nor zoux, benx mbuo nor mbuo hnangv nor zoux. Naaiv nor benx yietc nyungc, yietc nyungc nor gamh nziex nyei oc, mienh muoz. Se gorngv mbuo yiem ndau laangz horngc fai mingh ndau heh fai mbuo caux jienv mienh camv nyei, maaih daaih mienh gorngv, Yie nzaaux duqv mv deix nyaanh naaiv, meih nyaanh ndortv naaiv nyaanh daaih cunv bun meih nor, meih zipv nyei fai meih maiv zipv? Naaiv benx yietc norm waac naaic, zuqc hnangv daaih dangh fin-saeng haaix dauh mv bei oc. Naaiv ninh yaac gorngv taux aengx yietc nzunc ninh gorngv taux, yie buatc ninh gorngv, ninh gorngv ninh janx dorn gorngv mbuox ninh gorngv, se gorngv mbuo buatc mienh jomc mienh zuqv lui-houx huv huv nyei, buatc jiex nyei, mv baac mv longc mangc piex, weic zuqc dauh baav naaic ninh mbuo benx yietc dauh butv-zoih mbuov, ninh mbuo mv longc nyaanh maaiz deix lui-houx zuqv longx-longx nyei hnangv, mv baac zinh nyaanh ninh mbuo maaih camv nyei, mv longc mangc piex wuov mienh jomc mienh, zien-zien ninh mbuo benx yietc dauh butv-zoih mienh. Naaiv yaac benx zien nyei oc. Dauh baav nor mangc piex mienh jomc mienh, buatc mienh zuqv lui-houx waaic nor gorngv mangc piex la'haaix. Yie doqc buonv sou nor, maaih dauh janx nor ninh buatc jiex nyei zuqv jienv lui-houx huv huv nyei, ndau wuov mv nduqc huv lorqc, zuqv lui-houx loz nyei. Naaiv ninh qapv mangc huaav norm biauv hlo gorx norm biauv aqv. Ndiev siang lorh naaic maaih biauv hlo camv nyei, maaih biauv hlo nyei. domh biauv hlo gorx ndau wuov, haaix dauh yaac daaih mingh nzou jienv ninh mbuo nyei biauv naaic, zoux saeng-eix, maaih nyic faah ziepc zaangh nyei biauv fai lorqc. Nor ninh nyiemv huaav dauh hei ninh mangc, ninh qaqv mangc ninh norm biauv. Naaiv maaih dauh janx, maaih dauh janx nor yiem norm biauv cuotv daaih nyei janx zoux gong, zuqv jienv lui-houx longx gorx nduqc jienv jaang, zuqv jienv lui-houx ndau wuov, lui-houx yaauc yaauc nyei wuov, benx yietc dauh hnangv saeng-eix mienh nyei lui-houx nor zuqv jienv. O, ninh buatc dauh janx ong naaic, ninh qaqv mangc norm biauv, ninh caux janx ong gorngv waac, ninh gorngv, O, meih, yie buatc meih mangc norm biauv lauh haic aqv. Meih hiuv nyei, yie yietc dauh zoux gong yiem norm biauv aqv, yie yiem hlang jiex wuov nzangv. Yie haiz meih naaiv ih zanc meih yiem naaiv mangc naaiv dauh meih mv haih mingh duqv zoux gong yiem norm biauv mv bei lorqc. Wuov dauh janx ong gorngv haaix nyungc, zien-zien naaiv ninh benx norm biauv-ziouv nyei, ninh benx norm biauv naaic benx ninh nyei biauv aqv. Benx ninh biauv ninh nzou bun mienh. Ninh mangc se ninh oix zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor gunv la'haaix hnangv, baac mienh mangc piex ninh, ninh daaih ba'zorng mbuov mienh hnangv naaic nor. Yie buatc hnangv jangx Amanda gorngv nor, Amanda Paan gorngv nor, ninh benx yietc dauh mv baac bun ninh hnamv jienv gorngv oc. Naaiv se longx haic oc, mbuo mv dungx mangc piex mienh, se wangc zingh nyeic jauv gaeqv jienv bun mbuo mangc piex mienh la'haaix. Gorngv deix mbuo naaiv, tov fin-saeng dau deix gaax ndau wuov hnangv gorngv mienh nzaaux nyaanh daaih, mv zeiz mbuo nyaanh cunv bun mbuo, naaiv meih nyei nyaanh ndortv la'haaix nor, gorngv benx fin-saeng mbuo hnangv nor, se gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor zoux fai fin-saeng dau deix gaax. Da'nqaang bieqc taux mbuo mangc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo bun cuotv se gauh longx mbuo duqv zipv bieqc, aengx caux mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux bun mbuo, mbuo yaac ei wuov zoux bun mienh. Se gorngv mienh dorh nyaanh daaih cunv mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz mbuo nyei. Meiv Guoqv nyei waac heuc conscience. Mbuo nzang nyei mienh naaic mbuo nyei nqorngv-famv mbuo hiuv nyei, gorngv naaiv mv zeiz nyei nyaanh lorqc. Yie maaih nyaanh baeqc m'zing jieqv, yie mangc jienv naaic, ndau wuov se gorngv ndau wuov yie oix nyiemc gorngv, O, laengz zingh meih oc, naaiv gengh yie nyei nyaanh, yie muoqv ndortv. Nor, yietv mbuo nyei conscience yiem gu'nyuoz mbuo nqorngv-famv ndo ndo nyei mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gorngv-baeqc mi'aqv. Ndau wuov nyei, mbuo hiuv duqv gorngv naaic mbuo gorngv-baeqc mi'aqv naaic mv zeiz mbuo nyei, mbuo la'guaih laengz la'guaih nyiemc nyaanh baeqc m'zing jieqv zoux bun mbuo nyiemc daaih hnangv. Hnangv naaic mbuo nyei conscience ninh gox jienv mbuo. Mbuo ndau wuov bieqc hnyouv ndo ndo nyei dorngx ninh zungv gox jienv mbuo gorngv meih gorngv-baeqc naaic mv zeiz meih nyei nyaanh, meih la'guaih nyiemc daaih hnangv. Maaih mienh nziex ninh mbuo haih zoux duqv hnangv nor, mv baac weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc. Mbuo haih pienx mienh yiem naaiv norm qangx duqv nyei, mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh hiuv duqv gorngv naaiv daaih mv zeiz meih nyei nyaanh, meih pienx daaih, meih la'guaih nyiemc daaih hnangv. Bun mienh mv zeiz bun Singx Lingh gunv nyei hnyouv nor, ninh mbuo haih zoux duqv nyei. Mv baac yie sienx gorngv za'gengh bun Singx Lingh gunv nyei hnyouv nor, dongh naaic norm dorngx gox jienv mbuo naaic, mbuo zungv mv haih zoux aqv. Tin-Hungh hiuv, Tin-Hungh buatc mi'aqv. Mbuo mv haih nyaangc, mbuo mv haih nyiemc deix jauv nyungc aqv. Laanh fin-saeng aac, yie hnamv daaih mbuo cuotv naaiv laanh, naaiv laanh hlorv jienv mingh mi'aqv lorqc. Cuotv fin-saeng daaih cuotv yie nor mbuo mv zipv nyei aqv, mv baac cuotv naaiv laanh, naaiv laanh hlorv jienv mingh mi'aqv. Ga'ndiev dapv jienv houh mbuoqc liuz, mv zeiz dapv jienv houh mbuoqc duqv mingh loh, dapv jienv houh mbuoqc liuz mingh lorz nyaanh ziouv orqc, mingh lorz nyaanh ziouv, mv zeiz ih ganh longx. Gorngv taux wuov mbuo jangx taux orqc, mv zeiz gorngv naaiv gorngv mbuo nzaaux duqv liuz, nzaaux duqv liuz haaix dauh nyei nyaanh ndortv liuz, mbuo mv longc hnangv mbuo dorh mingh lorz ziouv bun nzuonx. Liuz jangx hnangv gorqv-kaeqv naaic gorngv, se gorngv mienh lorz zuotc daaih liuz mv zeiz mbuo nyei cunv mbuo, mbuo zungv zipv. Mv baac dongh mbuo jiex daaih wuov yiem Taiv deic jangx duqv nyei hnangv, หวย 30 ล้าน wuov. Mv dauh yaac gorngv yie nyei, mv dauh yaac gorngv yie nyei, weic zuqc maaih i dauh janx orqc, ninh mbuo maaiz หวย, maaiz lottery daaih. Mv dauh yaac gorngv nyei, mv dauh yaac gorngv nyei. Ninh mbuo faaux wuov, faaux ศาล orqc, dengv sic, ziex hnyangx nyei, se gorngv sung aqv. Mv baac nqa'haav gorngv sung yaac mv baac se hiuv gorngv ei naaiv deix nyaanh naaic zien-zien naaic benx haaix dauh nyei orqc. Hnangv naaic nor, naaiv se bun cing mbuo buatc taux gorngv naaiv naaic maaih dauh benx mv zeiz ninh nyei, mv baac maaih dauh benx ninh nyei. Hnangv naaiv nor mbuo buatc taux gorngv naaiv nyungc zeiv, mv longx nyei nyungc zeiv orqc, dongh bun mbuo mv horpc zuqc zuotc. Lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo za'gengh maaih zingx hnyouv orqc, maaih zingx hnyouv. Zien gorngv zien, mv zeiz gorngv zeiz cuotv liuz naaic. Ging-Sou gorngv yiem haaix dauh daaih? Gorqv-kaeqv yiem a'laaih daaih fai yiem gorqv-kaeqv daaih? Yiem Saadaan oc. Mv zeiz yiem mbuo daaih lorqc, laaih mv zeiz yiem mbuo daaih, mv yiem a'laaih daaih, mv yiem mbuo daaih lorqc. Yiem Saadaan daaih oc. Nor mienh muoz laengz zingh nyei oc, ih hnoi mv nzunc nyei njaaux Ging-Sou nyei jauv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng duqv dorh jienv mbuo duqv daaih hnamv taux, gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv, zinh nyaanh nyei qaqv mbuo hnangv nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaiv nor fin-saeng yaac duqv dau i joux waac naaic oc. Mienh muoz se gorngv mbuo aengx maaih haaix nyungc dongh muangx liuz haiz mv bieqc hnyouv fai, naaic duqv nyei oc. Jiu tong fienx, jiu tong waac naaic daaih bun taux yie mbuo liuz, fin-saeng aengx manc-manc lorz waac naaic dau bun mbuo duqv hiuv oc. Mienh muoz laengz zingh oc, dauh dauh oc, yiem naaiv dongh ih zanc duqv bieqc daaih yiem jienv naaiv se maaih camv dauh nyei duqv zimh jienv juangc jienv muangx oc, fai nqa'haav aengx nzuonx daaih muangx nyei yaac tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc. Mienh muoz setv mueiz oc, jangx jienv mbuo duqv nyei zinh nyaanh yiem jienv mbuo buoz, mbuo haaix nor longc oc, weic longc naaiv deix zinh nyaanh longc cuotv mingh weic longx nyei bung fai horpc bung fai, fai waaic bung, longc cuotv benx zuiz bung fai, fai mbuo kungx longc weic mbuo ganh hnangv fai, fai mbuo yaac hnamv taux Tin-Hungh nyei gong yiem mbuo jiu-baang dengv kuv fienx cuotv mingh fai, tov mbuo ganh zaah zimh oc, yiem mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Hnangv nor fih hnangv nyei oc, setv mueiz yiem ih hnoi nyei njaaux Ging-Sou nyei waac oc, mbuo yaac aengx tov fin-saeng daux gaux guon naaiv norm ziangh hoc, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo oc, yietc zungv oc. Laaih ndaangc fin-saeng daux gaux nor se laengz zingh maaih ziex dauh mborqv nzaangc daaih orn hnyouv oc. Gorngv dauh wuov Ndau^waa^ndi มหาชัยทรัพย์ yaac zeiz, Jauv-Pon Nutv yaac zeiz, ninh fiev nzaangc daaih camv nyei. Yie laengz zingh camv oc. Caux dauh Nancy jaax yaac fiev daaih. Aengx caux jienv ndau wuov Muangx Zou fin-saeng oc, yiem maiv janv wuov ninh yaac fiev nzaangc daaih, yie mbuo duqv buatc nyei oc. Jauv-Pon Nutv ninh gorngv, ninh gorngv yie gox nor, mv baac mv cingx gorngv-famv longx nyei nor lorqc. Ninh ga'ndiev gorngv gox, ninh gorngv jangx duqv nyei. Se laengz zingh mbuo yietc zungv oc, dongh fiev nzaangc daaih camv nyei, laengz zingh camv. Caux jienv ndau wuov Dauh Liuz Lakv yietc dauh oc, caux dauh ndau wuov Waanc Tei nor, caux jienv Ziou Muoc, Ziou Meix, yiem Janx-Zei mienh muoz fiev nzaangc daaih. Se laengz zingh yietc zungv oc, dongh mv duqv doqc mbuo nyei waac mv baac yie mbuo buatc nyei, laengz zingh camv. Oc, ga'kaav wuov dauh dorc ninh gorngv, Ndau^waa^ndi มหาชัยทรัพย์ ninh gorngv ninh nzauz duqv jiex 38000 oc. Liuz ninh mv deix dapv bun mbuo ga'kaav, ninh dorh nzuonx bun ninh ziouv, bun ziouv oc. Longx haic, benx yietc norm wuov nyungc zeiv longx haic. Dauh oc, Ndau^waa^ndi มหาชัยทรัพย์ oc, ninh gorngv ninh nzauz duqv 38,000 nor oc, mv baac ninh duqv juix nzuonx bun ziouv nyei nor oc. Naaiv gengh benx kuv nyungc zeiv longx haic oc. Kuv nyungc zeiv bun mbuo. Se gorngv meih wuov, Ndau^waa^ndi, se gorngv meih nzauz liuz meih siou jienv nor, meih mv gorngv mbuox yie mbuo mi'aqv loh. Naaiv meih bun nzuonx naaiv zanc meih gorngv mbuox yie mbuo, naaiv se yietc norm zingh ginx longx haic, gengh longx haic. Maaih, mbuo hiuv duqv gorngv maaih hnyouv zingx nyei mienh camv gau. Mbuo mv hiuv duqv hnangv. Ndau wuov nyei maaih hnyouv mv zingx nyei mienh yaac camv haic. Mbuo yaac mv hiuv. Mv baac dongh hnyouv zingx nyei bun mienh, bun cing gorngv mbuo yaac hnyouv zingx bun Ziouv. Nyungc-nyungc mbuo zoux bun mienh biux mengh taux mbuo zoux bun Ziouv. Naaiv se benx ndau wuov kuv nyungc zeiv laengz zingh mv dauh dorc taan mbuox mbuo. Se mbuo gapv hnyouv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic norm leiz-baaix mbuo duqv juangc jienv kauv hoqc nyei Ging-Sou waac. Ziouv aac, aengx laengz zingh nzunc Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv mbu'ziex nzunc yaac mv camv jiex ndaangc, yaac mv maac jiex ndaangc. Yie mbuo zungv maaih gaux ceng meih, laengz zingh meih nyei waac hnangv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo mouz dauh mienh maaih qangx yie mbuo dorngc. Yie ganh yaac duqv dorngc yiem zinh nyaanh nyei jauv. Maaih deix yie mbuo zornc bieqc mv horpc Ziouv yaac maaih. Maaih deix yie mbuo longc cuotv mv horpc Ziouv yaac maaih. Dongh yie mbuo duqv zoux jiex daaih nyei, tov Ziouv Tin-Hungh guangc zuiz bun yie mbuo mouz laanh mienh. Ziouv oix buatc yie mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv bun meih, yiem yie mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv bun ganh dauh. Zaangc Diex aac, yie mbuo mouz laanh mienh zungv oix benx kuv mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yie mbuo yaac oix benx kuv mienh yiem hmuangv doic nyei nza'hmien aengx caux ganh dauh. Yie mbuo zoux duqv nyei, yie mbuo bangc meih, kaux meih. Yie mbuo zoux mv taux nyei, tov Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei waac fingv yie mbuo, bun yie mbuo haih zieqv duqv, bun yie mbuo haih nyie daaih gorngv, yie mbuo se benx Ziouv nyei njang, ziux yiem naaiv norm hmuangx nyei baamh gen. Yie Yie mbuo hnangv haaix nor zoux haih biux mengh Ziouv nyei njang? Tov Ziouv Tin-Hungh bun qaqv bun za'eix yie mbuo ei wuov zoux jienv mingh. Yie mbuo zoux nyei za'gengh longc jienv haic bun mienh buatc taux Ziouv Yesu nyei en, Ziouv Yesu nyei cing-nzengc maengc duqv aengv taux yie mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv njiec mienh muoz doic. Maaih deix za'gengh jomc haic, zornc yaac mv haih maaih dorngx zornc bieqc. Leiz longc cuotv yaac zungv mv maaih dorngx longc cuotv aqv. Ndorm zinh nziouv hmuangx ngorc jienv yiem. Maaih mienh zungv zinh nyaanh mv gaux maaiz nyanc maaiz hopv, mv gaux bun ndorm zinh nziouv hmuangx nyei ga'naaiv jaax zuqc diev ngorc diev kouv nyei yaac maaih. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun dongh maaih nyanc maaih hopv nyei maaih hnyouv nzie taux mienh jomc mienh, dongh ninh mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh yungz maengc nyei, nyanc hopv nyei zinh nyaanh. Tov Ziouv ganh ceix fuqv njiec mouz dauh Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv, mouz norm hmuangv doic, mouz norm jiu-baang mienh muoz. Ziouv aac, yie mbuo bangc meih, yie mbuo kaux meih, haih yiem duqv jiex, haih yiem duqv horpc, haih yiem duqv puix Ziouv paaiv yie mbuo yiem nyei ziangh maengc caux hnangv haaix nor benx meih nyei cing-nzengc baeqc fingx mienh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, tengx jienv yietc zungv jiu-baang mienh muoz doic aengx lomh nzoih baengh orn nyei yiem taux wuov norm leiz-baaix yie mbuo aengx duqv zoix buangh jiex. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, laengz zingh mienh muoz oc. Nor se yie mbuo ding jiex mbuo aqv. Bye bye oc. Siang mbuo bye bye mienh muoz. Bye bye oc. Mienh muoz, lomh nzoih yiem longx oc.